Rumannan, bendishon di Dios. Buenas noches, hermanos. El Señor les bendiga. Nos ta den kas di Señor, laga nos Estamos tur lanta para. En la casa del Señor nos ponemos todos de pie. Ke bunita ta ora rumannan bin huntu. Qué bello es cuando los hermanos venimos juntos Pa alabá Señor, para alabar al Señor, pasobra nos Dios ta bon. porque nuestro Dios es Laga bueno. nos para duna reverensia na Nos Señor. ponemos de pie en reverencia al Señor. Bon tardi, Spiritu Santu di Dios. Buenas tardes, Espíritu Bo ta bon Santo. bini den e kas. Eres bienvenido en esta casa. Ta pidi bo awe tardi, Te pedimos esta hasi tarde bo trabou. que hagas tu obra. Nos ke gradisí Te Dios. queremos agradecer, Bo ta Dios, asina bon, Señor. porque tú eres tan Bo ta bueno. poderoso. Eres Bo poderoso. ta amoroso. Eres amoroso. Bo ta asina bon, Tata. Eres tan bueno, Awe Padre. nos ke bisa bo danki Te queremos decir gracias pa bo amor. por tu amor. Danki pa e sakrifisio. Gracias por el Bo a hasi na e sacrificio krus. que hiciste en la cruz. Bo a muri pa nos, Señor. Moriste por nosotros. Awe nos ta liber. Hoy somos I libres nos ke bisa danki, y Tata. decimos gracias, Pa bo Padre, amor, por tu amor, bo pas, por tu paz, bo trankilidat. por tu tranquilidad. Señor, Señor, danki bo ta provee pa nos tur dia. gracias que provees para nosotros Bo ta wak pa nos diariamente, tur mainta, tur anochi. toda mañana, toda noche. Hesus, Jesús, bo ta asina bon. eres tan bueno. Awe nos ke bisa bo. Te queremos decir hoy Nos mester mas di bo, Tata. que necesitamos más de ti, Padre. Habri e wowo di nos kurason, Señor. Abre los ojos de nuestro corazón Asina nos por wak e kos di bo, Tata. para poder ver las cosas tuyas. Laga nos Señor, permite entregá que entreguemos tur nos bida den bo man. toda nuestra vida en tus Pa manos bo Spiritu Santu por guia nos. para que tu Espíritu Santo nos pueda guiar. Señor Dios, Señor Dios, nos ke bisa bo awe. queremos decirte hoy Bo ta asina bon. que eres tan bueno. Danki, Gracias, danki, gracias, danki. gracias. Danki pa nos pastor Gracias por nuestros i su pastores, famia. por su familia. I deklará, Señor, Declaramos, Señor, nan ta bendishoná. que son bendecidos. E ku su kas. Él y su casa Lo sirbi Señor. servirán al Señor. Señor, Señor, kubri e kas. cubre esta casa Bou di bo sanger bajo presioso. la sangre Manda bo preciosa angelnan y me envía tus pa ángeles rondona e kas akinan, Señor. para que rodeen esta casa. Awe nochi, Esta noche nos ta deklará declaramos sanashon, sanidad, liberashon, libertad, salvashon, salvación, speransa. esperanza. Esun ku bin akinan awe nochi, Al que venga hoy no ta bai sali meskos. no saldrá igual, E ta bai sali kambiá saldrá cambiado ku salvashon con i salvación pas. y con paz. Hesus, Jesús, awe nochi, esta noche ke bisa bo. te queremos Nos decir, ta stima bo. te amamos, Nos ta stima bo. te amamos, Nos ta stima bo. te amamos. Awe nos bin Hoy venimos pa duna bo tur a honra, darte toda tur honra, gloria. toda gloria, Abo so porque solo tú meresé la tur mereces, gloria. toda gloria. Mi ta kuminda esun ku ta online. Saludamos a aquellos que nos ven en línea. Mi ke bisa boso, Les quiero decir, Hesus ta stima boso. Jesús les ama. Konfia den dje. Confíen en Él. E ta fiel. Él es fiel. Awe nochi, rumannan, Esta noche, hermanos, laga nos entregá nos mes. vamos a entregarnos Pero ban alabá Señor Vamos a alabar al Ban duna Señor. tur ku nos tin awe. con todo lo que tenemos, E ta un bon Dios. porque Él es un buen Dios. Spiritu Santu, Espíritu Santo, tuma over di e servisio. toma el control de este Hasi servicio bo obra. y haz tu obra. Awe nochi, Esta noche nos ta bini kontra di plan negativo, venimos en contra de todo plan tur negativo, plan kontrario. todo plan contrario. Nos ta deklará awe nochi, Declaramos esta noche, un nochi maravioso. será una noche Unda maravillosa Dios lo en manifestá. donde Dios se Su manifestará. gran poder. Manifestará su gran poder. Habri bo kurason Abre tu pa corazón risibí awe nochi. para recibir Dios esta ta noche. bon. Porque Dios es bueno. Entregá e servisio den bo man. Entregamos este servicio en tus manos. Hesus, Jesús, tuma kontrol. toma el control. En nòmber di Hesus, En el nombre de Jesús, como pueblo decimos, Aleluya. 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 Danki Hesus. Gracias Danki Jesús. Hesus. Gracias. Danki Hesus. Gracias Jesús, porque tú eres bueno. Aleluya. Danki, Aleluya. Señor. Gracias Señor. Aleluya, gloria na su Aleluya. nòmber, amèn. Gloria a su nombre, amén. Awe nos ta selebrá ku Kristu a hasi nos liber. Hoy celebramos que Cristo nos dio libertad. Ku nos ta su yu. Que somos sus hijos. Ta su yunan. Somos sus hijos. Pasó nos ta stimá pa e Tata. Porque hemos Aleluya. sido Amados por el Padre. Amén. Aleluya. Ban ku mannan. Vamos con las manos. Hoy puedo danzar en libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. Yeah. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad, hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad, hay libertad, Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Yeah. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Come on. Libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad, hay libertad. Podemos danzar, puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar. eres libre en Un verdad, grito di hubilo pa dale nos un grito Señor. de júbilo. Aleluya. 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 Danki Señor. Gracias, Señor. E scritura cu mi ta bay comparti cu boso awe ta Salmo 113. La escritura que voy a compartir con ustedes es el Salmo 113. Señor ta halsa e humildenan. Dios, el Señor levanta al humilde. Y e ta e unico salmo cu ta cuminsa cu alaba Señor y cu ta termina cu alaba Señor. Y es el único salmo que empieza alaba al Señor y termina alaba Da al Señor. enfasis cu nos mester Él alaba enfatiza Señor. En que hay que alabar al Señor. Alaba, o boso sirbidónan di Señor. Alaba e nomber di Señor. Bendiciona sea e nomber di Señor. For di awor y pa semper. For di ora solo sali te ora cu e drenta. E nomber di Señor ta di alaba. Señor ta halsa riba tur nacion. Su gloria ta mas halto cu e cielonan. Ken ta manera Señor nos Dios? Ken ta sinta riba trono den haltura? Kende ta humilla su mes pa mira e cosnan cu ta den cielo y riba tera? E ta lanta henter hende pober for di stop, y e ta lanta esnan den necesidad for di e lugar di benta sushi, pa pone nan sinta hunto cu e presnan, hunto cu e presnan di su pueblo. E ta haci e muher steril biba den cas, manera un mama di mucho yu, masha felis. Alabá sea Señor. Aleluya. Alabá sea su nomber santo. Alabado sea su nombre. Bo ta bon pa e hende humilde. Él es bueno para el humilde. Awe nos ta bin den bo presencia, Señor. Hoy venimos en tu presencia, Señor. Cu un curason yen di gratitud, Con un Señor. corazón lleno de agradecimiento. Reconociendo, Señor, Reconociendo, Señor, cu sin bo, Señor, no que ta sin nada. ti somos nada. Señor, Señor, Bo a tira bista riba nos, Señor. Nos has visto Den nos quebranto, en Señor. nuestro quebranto. Abo a fortalece nos, Tú nos has Señor dado Dios. fuerzas. Abo a supli tur nos Tú necesidadnan, has Señor. suplido todas nuestras necesidades. Ken nos lo ta, Señor ¿Quién Dios? fuésemos, Señor? Si nos no encontra bo, Señor. Si no te hubiésemos encontrado a ti. Si abo no a yama nos na Si nos tú nomber, no nos Señor. hubieses llamado por nombre como nos Tur llamaste. cos, Señor. Todo, Nos ta debe na bo, todo lo Señor. debemos a ti, Señor. Mi despertar y mi atardecer, todo se lo debo a Él. Y si en mi vivir no existiera Él, no sé qué sería de mí. Porque todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Mi vida y mi sustento, mi fuerza y mi esperanza, todo se lo debo a Él. Si mi aliento, Él no fuera el viento, ¿cómo podría vivir? Y si de mi corazón no fuera Él el centro, habría un vacío en mí. Es que todo se lo debo a Él. Oh, todo se lo debo a Él. Todo se lo debo tende boso. Todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Mi vida y mi sustento, mi fuerza y mi esperanza, todo se lo debo a Él. Cristo, yo te amo. Cristo, yo te amo. No hay nadie como tú. Jesús, dile Cristo, yo te amo. Cristo, yo te amo, te amo. Cristo, yo te amo. No hay nadie como tú. Jesús. Y no sé dónde estuviera, Señor, si yo a ti no te tuviera, si no hubiera conocido al Dios que me ama. Y no sé dónde estuviera, y no sé dónde estuviera, si yo no te, Si yo a ti no te tuviera, si no hubiera conocido, si no hubiera conocido al Dios que me ama. Cristo, yo te amo. Cristo, yo te amo. No hay nadie como tú. Jesús. Y no sé dónde estuviera, Señor, si yo a ti no te tuviera, si no hubiera conocido al Dios que me ama. Me amas. Y no sé dónde estuviera. Hisa bo bos, kanta na Señor. Si yo a ti no te viera, si yo no te hubiera conocido, si no hubiera conocido, oh sí, al Dios que me ama, al Dios que me ama, al Dios que me ama. Aleluya. Nada manera ta den bo presensia, Señor. Nada manera ta serka di bo kurason, Señor. No hay nada como estar cerca de tu Aleluya. corazón, Señor. Estar contigo. No hay otro lugar que me llene. En la tempestad me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Estar contigo, no hay otro lugar que me llene. En la tempestad me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Estar contigo, papá, estar contigo. No hay otro lugar que me llene en la tempestad. En la tempestad, tú me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Un día más, dice el Señor, estaré contigo. No hay otro lugar que me llene. En la tempestad me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Aleluya. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Bisa Señor, bo fieldat ta grandi. Tu fidelidad es grande, muy grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, bendito Dios. Grande es tu fidelidad. Estaré contigo. No hay otro lugar que me llene. En la tempestad tú me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Oh, estaré contigo. No hay otro lugar que me llene. En la tempestad me das calma, nada detendrá tu fidelidad. Bisa di bo kurason, Señor. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable es. Nadie como tú, Bendito Dios, grande es tu fidelidad. Biaha mas. Tu fidelidad es grande. Grande. Grande es tu fidelidad. Un día jamás eres grande. Grande es tu fidelidad. Aleluya. Aleluya. Nos ta sirbi un Dios grandi. Servimos a un Dios grande. Bondadoso, bondadoso, amoroso. Amoroso. Aleluya. Aleluya. Gloria na su santo nomber. Gloria Amén. a su santo nombre. Amén. Aleluya. Danki Señor pa bo Gracias, presencia. Señor, por tu presencia Meimei di nos. en Amén. medio nuestro. Rumannan, bon Mis bini na hermanos, kas di Señor. Bienvenidos a la casa del Señor. Awe ta un dia espesial. Hoy es un día especial Pa kas di GSCC. para la casa de GSCC. Awe nos ta selebrá Hoy estamos celebrando Pastors Appreciation Day. el día de apreciación Día de los Pa pastores. apresiá nos pastornan. Amén. Amén. E dia aki no ta deskonosí internashonalmente. Este día no es algo desconocido internacionalmente. Nan tabata selebrá Pastors Appreciation Month Se celebraba el mes de apreciación a los di aña pastores 1992. desde los años Wow. 1992. Pero gloria na Dios. Gloria a Dios. Último temponan Los nos ta últimos selebrando. tiempos. Sí? E dia di apresiashon di pastornan? Estamos celebrando este día para apreciar a los pastores. Tur de la di dos, preparación, tur di dos djadumingu di òktober. Amèn? el segundo domingo de octubre. I awe nos tin Y honor hoy tenemos el honor di honra i de honrar apresiá y de apreciar nos pastornan. a nuestros pastores. Pa nan paso nan ta siña nos Sobre, ay, perdón, porque ellos nos enseñan i nan ta warda nos. y nos cuidan. Amèn? Amén. Mi ke yama, nos tin un programa chikitu Y prepará pa tenemos nos un pastornan. pequeño programa también preparado para nuestros Mi ke pastores. yama mi ruman Y queremos Sharon, llamar a nuestra hermana Sharon, ku ta bai lesa un que versíkulo va a leer un versículo pa nos pastornan. para nuestros pastores. Bon tardi, tur hende. Buenas tardes todos. Mi nòmber ta Sharon. Mi nombre es Sharon. Anto, mi ta lesa un versíkulo. Voy a leer un versículo Pa pastornan. para los pastores. E ta keda na Isaías 52, 7. Está en Isaías 52, versículo 7. Anto e ta bisa, ki bunita riba e serunan ta e pianan di esun ku ta trese bon nobo, ku ta anunsiá pas i ta trese bon nobo di felisidat, i ku ta anunsiá salbashon i ku ta bisa Sion, bo Dios ta reina. Amén. I esaki ta konta mi kon bunita pastor i pastora ta dilanti di Dios su reino, ora pastor i pastora ta prediká bon notisia na tur hendenan. Amén. Aleluya. Danki Sharon pa e bunita palabra di apresio pa nos pastornan. Amèn. Mi ke yama mi Gracias a Sharon ruman por sus bonitas Miranda, palabras. Queremos llamar también a nuestra hermana ku tin un Miranda, palabra espesial. que tiene una palabra especial también que quiere dedicarle a los pastores. Esei. E ta bai papia na ingles, nos ta vertaal na spañó. Good evening, church. Buenas noches, iglesia. Tonight is special. Esta noche es una noche Let us all especial. stand, please. Vamos a ponernos de pie, por favor, un momento. The word of God said La palabra de Dios to give dice honor dar honra unto those that a dishonor. aquellos que merecen honra. And God has given us Y Dios nos ha dado not only a pastor, no solamente un not only a pastor, pastora, pero también una but pastora. they are a man and a woman Son un hombre y una mujer after God's own heart. según el corazón de Dios. I know that. Yo sé eso. I know them many years now, not only yesterday. No, no ayer, yo esto lo sé de hace muchos años. I've been by them by their side in the good time, He estado a su lado en buenos in the tiempos, bad time. en malos But tiempos. one thing I know, Pero una cosa that they sé, love God que ellos aman a and they Dios fear God. y le temen a Dios. I want to say, on Quiero behalf of the decir- GSCC, En nombre de la iglesia GSCC, we want to say thank you queremos decirles gracias for your love, por su amor, your compassion, su compasión, your faithfulness. su fidelidad. Thank you Gracias for your patience por that su you have with us. paciencia que tienen When con we are so nosotros. stubborn, Que cuando somos tan tercos, And even though we're trying to go in the wrong way, Y hasta cuando tratamos And you de have the irnos a la, bastón pulling us back. la dirección equivocada y el pastor tiene que arrancarnos y e jalarnos tin de e bastón nuevo. i ta hala nos bèk. Y nos Tin tiene que bia hopi ta arrancar de nuevo. rabia, Y algunos se enojan, hopi ta bai, algunos se van. pero un kos sí, Pero una cosa sí, e ta stima. ellos aman, He love his children. aman sus hijos. And if you ever want to bless him, Y si en algún momento ustedes quieren bendecirles, walk in obedience to anden God. en obediencia delante de This Dios. is the cry of the heart. Porque ese es el clamor de sus corazones. I was looking for a verse to give them today, Estaba buscando un and versículo this is para what the Lord gave me for compartirles. them this Y morning. este fue el que el Señor me dio esta mañana para ellos. Pastor Frank and Jackie. Pastor But Frank now y listen Pastora to me. Jackie. Jacob, my servant, Israel, my chosen one, the Lord who made you and helped you to say, Do not be afraid, O Jackie and Frank, my servants, O dear Israel, my chosen one, for I will pour out water and quench your thirst to the irrigate your sorry, irrigate your parched fields, and I will pour out my spirit on your descendant and my blessing on your children. Pero ahora escúchenme, Pastor Jackie, Pastora, Pastor Frank y Pastora Jackie, mis siervos, Israel, mis escogidos, el Señor quien les creó y les ayuda, dice, no tengan temor, oh Pastor Jackie y Pastor Frank, mis siervos, oh querido Israel, mis escogidos, porque yo derramaré aguas y saciaré su sed e irrigaré sus llanos, decía por ahí. Y se fue. Go ahead. Hermana Miriam, bin please. La hermana Miriam, mientras tanto, que viene a, pero ve, y derramaré mi espíritu sobre tus descendientes y mi bendición sobre tus hijos. Wow, amén. Eso no, queda, no podía Hermana quedarse Miriam, afuera. come please. Llamamos a la hermana Miriam un momento, por favor. It's an honor to have you in our midst. Es un honor tenerte también, We love Miriam, con you. nosotros. Te amamos. We appreciate you. Te apreciamos I'm going to también. ask you to pray a Y special prayer queremos for my pedirte, Miriam, pastors. que ores por nuestros pastores. Vamos a estrechar nuestra mano a nuestros pastores, por favor. A los pastores. Amado Jesús, te damos gracias, Señor, por habernos colocado Mi Dios stimá, Gracias, Señor, te damos por habernos danki, puesto pasobra bo a en pone el nos kina camino den e de, es- kaminda de esta guía espiritual, di Señor, guia spiritual aki, Señor. porque creo que toda esta iglesia Paso mi ta kere y ku yo henter iglesia, siento mi ta sinti que son verdaderos ku en pastores berdat nan ta pastornan, elegidos ku a wòrdu por ti, skohí Señor. dor di bo mes, Dios. Gracias, Señor, Danki, Señor, por su amor pa nan ágape. amor ágape. Gracias por su Danki pa nan comprensión. komprenshon. Gracias por Danki todo el tiempo pa de tur e vida tempu que di dan. bida ku nan ta duna. A veces Hopi se bia han olvidado de ellos Nan ta mismos lubidá di nan mes para servir, pa nan Señor, por para sirbi, servirte a pa nan ti, sirbi abo, Señor, Señor. porque a todo lo que Pasobra hacen, tur lo kos hacen como para ku Dios nan ta hasi, nan ta hasi pa Señor y no para los i no pa hombres. hende. A veces ha Hopi habido biaha, muchas cosas duras, ta tin kosnan duru, muchas críticas, krítikanan, gente que se ha ido de la hende ku por a bai for iglesia iglesia, porque los han exhortado, porque pasobra no nan mester a están bien. ekshortá nan. Pero Señor, Pero como Señor, un día la vi con lágrimas a mi pastora en los ojos, meskos mi llorando, por a wak mi le pastora dije, ku pastora, lágrima no den se su wowo. sienta mal, Mi a bisa pastora no sinti porque malu. los que deben Pasobra, estar son los esnan que están, ku mester t'ei nan t'ei. porque así Dios lo Pasobra quiere. asina Dios mes tabata Y deseá. todos los que estamos I nos aquí tur ku t'ei, los queremos nos tur mucho. ta stima boso Y de hopi. verdad I di berdat, tratamos nosotros de no fallar, nos ta purba pa no faya. no solamente a Dios, No solamente no faya na sino Dios, también a pero na ustedes, boso tambe. porque ustedes dan el Pasobra 100% de Boso mes ustedes. ta duna boso 100% di Tuve boso el mes. privilegio de ver Mi a, cómo hasta los últimos días de su vida la pastora sirvió a su madre. mi por a mira Y kon algo, pastora por a sirbi su mes mama te na e un último dianan di comentario bida di que su a mama. mí me sorprendió, I un kos ku a sorpresá ami mes, ku el a bisa. que la mamá de la Ta pastora se olvidaba a veces quién era la pastora, Ku e mama di pastora por a lubidá mes ken pero pastora mes jamás se tabata olvidó ta. del pastor Frank. Pero nunka a lubidá ken pastor Frank tabata ta. Se sentaba en la mesa E y por le a sinta na decía, mesa i por a bisa. Jackie, Frank ya comió. Jackie, Frank a kome kaba? Son a veces cosas Nan ta kosnan ku que a hopi veces biaha no comprendemos. nos no ta komprondé. Pero la pastora siempre me dijo, Pero pastora jamás a bisa mi, se ha olvidado de Frank. nunka mi mama a lubidá Frank. Se olvida de mí, E por lubidá ami, pero no de Frank. pero no di Frank. Ese es el amor ágape Anto esei ta que e ellos amor ágape siembran en ku todos los nan mes ta sembra den corazones. kurason di Ha tur. venido mucha gente, Hopi hende a ha bin, pasado mucha hopi gente hende a pasa bai, que de verdad ku en bèrdat agradecido y hasta ahora agradesí están con i te ellos. ainda ta ku nan. Pero como le dije a los pastores, Pero ma bes, manera m'a bisa pastornan, los que están son los esnan que ku Dios tei, quiere ta que esnan ku estén. Dios kier pa nan tei. A veces yo me pregunto, Mi ta ¿cómo puntra mi mes, podemos avanzar kon nos por avansá económicamente en esta iglesia? finansieramente den iglesia? He visto iglesias quebrar por falta de apoyo de los miembros. I m'a mira kon iglesia por a kibra fo'i otro dor ku e Y en miembronan mes no ta realidad yo support. no sé cómo hacen ellos producir el En dinero. bèrdat mi no sa mes kon nan ta para hasi pa e poder e seguir plaka con la por obra. multipliká pa nos por a sigui bai. Han renunciado Pasobra nan mes a renunsiá a sueldos muy altos nan mes un salarionan ku tabata haltu para seguir pa nan por a bin el i camino sirbi de e Dios, kaminda di Señor, para pa evangelizar, nan por a bai evangelisá. para que muchos aún así Pa- pagamos poniendo el cuchillo en la espalda. Anto tòg wèl asina hopi ta hinka un kuchú den nan lomba. Entonces, hermanos, Pues rumannan, ahorita lo awor, único que digo, lo que loke mi ta nosotros bisa ta, hacemos con amor, loke ku nos hasi ku si amor, damos una ofrenda si nos con duna un amor, ofrenda, hasié ku amor. es así como se da. I ta esei ta e forma pa duna. Porque como dice el que da con cram, esa ofrenda no tiene bendición. Pasobra manera No Beibel ta tiene bisa esun ku ta duna bendición. ku dolor, e ofrenda ei lo no El, tin bendishon. el que está que no que, que, que le Esun ku duele, ta manera, no no, ah, mi ke tiene duna, mi ke duna. bendición. No, einan bo no ta bai Cuando tin uno bendishon. da las Pero cosas de corazón, ora bo duna for di bo kurason, Dios le reproduce Dios lo muchísimo multipliká más. hopi pa bo. Hay gente que a veces dice que no diezma porque no le alcanza para pagar. Tin hende ku ta bisa mi no ta duna diesmo pasobra nan no Pero tin hay pa paga nan muchos kos. de Pero tin nosotros hopi di nos que lo que primero separamos es ku nuestro e diezmo promé kos ku nos ta pone apart ta e y diesmo. créanme I que kere de mi más ku tenemos en e el ora resto bo ta del mira ku ta mes. multipliká. Amèn. Esa es una enseñanza I que nos esei dan ta nuestros un pastores, enseñansa ku nos pastornan ta porque duna na créanme nos, que ellos también la pasobra han visto kere mi duras. nan por a mir'é den nan Pero mesun bida. primero Promé es Dios. ta Dios. Amèn. Y, y gracias, pastores, Danki, pastornan, por ser como son. pa e echo di ku boso ta manera boso ta. Gracias Danki por todo su apoyo. tur boso Gracias por sosten, todo su amor. pa tur boso amor. Espero que Dios I mi ta siempre spera los ku guarde, Dios los keda warda i bendiga bendishoná boso. y espero que I mi ta muchos aquí spera ku hopi di nos aki den sigamos sus nos por pasos sigui boso de stapnan humildad den y humildat de i obediencia. den obedensia. Amèn. Gracias. I'm sorry I take all this time, but I had to obey the Spirit of the Lord. I guess one more Disculpen, thing we have to yo do. tenía que obedecer al Espíritu del Señor cuando me I decía ask que la dejara pastor's pasar. permission. The church will say right now, the church will say, La iglesia tiene que decir ahora. I will, Go ahead. everyone, I will Yo stand me pararé behind detrás my de pastors. mis pastores. I will lift their hands. Levantaré sus manos, I will walk with them. caminaré con ellos, I will walk with them. caminaré con ellos, I will walk with them. caminaré con ellos, Together we trabajaré con stand. ellos juntos, me pararé, Together we stand nos pararemos juntos as a people. como un pueblo. Lord, Señor, bind us together únenos with the cause of love con, por causa del amor, can never be broken. con cuerdas de amor ¿eh? That can never be que broken. nunca pueden ser quebradas. Today Hoy we pledge nos comprometemos we will y stand nos pararemos together with them junto con ellos in Jesus' en el name. nombre de Jesús. And the church Y say, la iglesia dice, Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you for the time. Gracias Sorry I por el stay so tiempo. long. Disculpen el Danki, tiempo, ruman perdonen que Miranda, tomé pa tiempo. palabra. Di bèrdat, pastornan, danki for the good, the bad and the ugly. Gracias, pastor, por lo bonito, lo bueno y lo feo. Nos a soportá nan tur. Amèn. Ellos han soportado de todo. Esei ta danki na Señor Pero i su gracias al fieldat. Señor y su fidelidad. Siguientemente nos tin un baile di nos Siguientemente hay muchanan, una danza de parte y de nuestros joven. niños, hóbennan, ni- ku yama niñas, Yéname. que se llama Lléname. Nos ta bai p'e. Feel free pa lanta baila Yo tambe, solo no? quiero que tu poder me toque. Solo quiero que tú me reboses. Y, Hasta los tobillos no. Hasta las rodillas no. Yo lo que quiero es ser lleno entero de tu presencia, Señor. Yo solo quiero que tu poder me toque. Solo quiero que tú me reboses. Y, Hasta los tobillos no. Hasta las rodillas no. Yo lo que quiero es ser lleno entero de tu presencia, Señor. Y lléname, lléname, lléname. Y lléname, lléname, lléname. Quiero que me inundes, quiero que reboses. Transforme mi alma, mi cuerpo y mi ser. Quiero que me reposes. Y lléname, lléname, lléname. Y lléname, lléname, lléname. Quiero que me inundes, quiero que reboses. Transforme mi alma, mi cuerpo y mi ser. Quiero que me reposes. Yeah. Se va todo presión cuando tú llegas se abre la prisión. Oye, siente fuerte el calentón, grita aleluya en medio de la unción. Que se compasea, se compasea. Mira como hermano zapatea, su poder se metió como sea. Y hay salida pa' que crea. Ay, pa' ti, pa' aquel, pa' él. Aquí se siente fuerte su poder. Mira, no me puedo contener, porque sé que está él y él. Se compasea, se compasea. Mira como hermano zapatea, su poder se metió como sea. Y hay sanidad para el que crea. Ay. Lléname, lléname, lléname. Y lléname, lléname, lléname. Quiero que me inundes, quiero que reboses. Transforme mi alma, mi cuerpo y mi ser. Quiero que me reposes. Y lléname, lléname, lléname. Y lléname, lléname, lléname. Quiero que me inundes, quiero que reboses. Transforme mi alma, mi cuerpo y mi ser. Quiero que me reposes. Yeah. Sabes que necesito más. Transforma mi vida de verdad. En tu presencia yo quiero habitar. Y en tu río yo quiero danzar. Así que lléname una vez, una y otra vez. En tu presencia no hay escasez. Eres el agua que sacia mi sed. Así que dame de beber, ven, ven, ven. Quiero que tu poder me toque. Solo quiero que tú me reboses. Y, Hasta los tobillos no. Hasta las rodillas no. Yo lo que quiero es ser lleno entero de tu presencia, Señor. Yo solo quiero que tu poder me toque. Solo quiero que tú me reboses. Hasta los tobillos no. Hasta las rodillas no. Yo lo que quiero es ser lleno entero de tu presencia, Señor. Y lléname, lléname, lléname. Y lléname, lléname, lléname. Quiero que me inundes, quiero que reboses. Transforme mi alma, mi cuerpo y mi ser. Quiero que me reposes. Yeah. Es Iron High. Lléname, lléname. Eso es lo que quiero, Señor. Dile. B1 produciendo. El productor de oro. Dile que voy. ¡Ey, ey, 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 ey! ¡Fuerte aplauso! Nan meresé esaki. Seguro se merecen este aplauso. Despues di a duna un bunita show, Después ya de haber djabièrnè den presentado Kas di Kultura, Una tremenda nan presentación. a prepará el algu viernes. spesial den nan kurason pa Hicieron pastor, esta amèn? presentación para los pastores especialmente. Hasta el tobillo no, hasta la Ah. rodilla no, m'a baha 10 kilo kaba. Nena, eran casi Aleluya. un día y no baja 10 kilos. Danki pa e bunita baile, nos ta yama nos ruman Queremos César, llamar ku al tin un hermano palabra César, di que también tiene una palabrita de agradecimiento agradecimiento. i apresio pa nos pastor. Amén. Y de aprecio para nuestros pastores. Santo, santo. Feliz noche y bendiciones para todos. Bon nochi, bendishon pa tur hende. Para mí es un placer Para en mi esta ta noche un plaser awe nochi. honrar al que merece honra, ¿verdad? Honra na esun ku meresé honra. Eso es lo que dice la palabra de I Dios. esei ta Honra loke al ku que Beibel merece ta bisa, honra. honra esun ku meresé honra. Entonces, Pues, si conocen al pastor, si bo konosé pastor, yo creo que tengo ahora 19 años mi conociendo. ke sa pa 19 aña kaba mi konosé. 19 años tratándonos Of y cada nos día trata ku la amistad otro. va subiendo. I Y dia pa dia nos amistat ta bira mas grandi. Si lo conocen, Si bo le konosé, podemos decir muchas palabras bonitas, nos por bis'é hopi palabra bunita. Admiralo, Nos por honralo, admir'é, todo dun'é esto. honra, tur e kosnan ei. pero si le va a decir algo de la Biblia, Pero si bo tin ku bis'é un se kos va a di sentir Beibel, honrado cuando le habla la palabra de Dios. ah, e ta bai sinti su mes honrá si bo por share kuné palabra di Dios. Y le puedes dar muchos regalos, como dice Gálatas I 6:6. meskos Gálatas 6:6 ta bisa, bo por dun'é hopi regalo tambe. De lo que tú tienes, Di honra loke que ku bo te tin, instruye en la palabra. Eso dice honra la i dun'é palabra. lag'é partisipá di e kosnan bon Pero ku nos veamos tin. qué Esei Beibel ta dice bisa. la palabra de Dios. Pero tambe ban wak kiko un otro versíkulo den e palabra ta bisa. Vamos a estar leyendo un versículo en Hebreo capítulo 13, 7. I laga nos lesa un versíkulo ku ta den Hebreonan 13, 7. Hoy en la mañana él leyó 13, 17, también es buenísimo, pero Awe vamos a mainta leer este 13, tambe 7. el a lesa 13, 13, 7 ku ta hopi bon. ¿Ok? 13, 7. Awor ta Hebreonan 13, 7. Dice la palabra de Dios. Acuérdense de los líderes que le enseñaron, que le enseñaron la palabra de Dios. Piensen en todo lo bueno que hayan resultado de su vida y sigan el ejemplo de su fe. Kòrda riba esnan ku a guia boso, ku a papia e palabra di Dios ku boso i konsiderando e resultado di nan kondukta, imitá nan fe. El resultado de su fe. Dus e resultado di nan fe. Entonces, ¿qué tenemos acá? Ki nos tin akinan? Líderes o enseñadores o Lidernan, pastores. maestronan, pastornan. Acuérdense de ellos, Kòrda riba nan. lo que le han enseñado Loke o ku instruido, nan a siña boso, a instruí boso lo que han den dje. recibido. Loke ku boso a risibí for di nan. Ahora, el mejor regalo Awor, e mihó regalo no es quizás darle dinero, e no plata, ta direktamente beneficio, duna nan un plaka òf Pero un estoy beneficio, seguro que el pero mejor mi ta regalo sigur ku e mihó regalo que cada uno le podemos dar a kada nuestros un di líderes nos por duna nos lidernan es vida ta e echo di tin transformada. un bida transformá. Si tu vida ha sido transformada Si bo bida a wòrdu transformá con ejemplo, ku ehèmpelnan, actitud, ku aktitut, eso le anima al esei líder a ta seguir haciendo el enkurashá trabajo. e lider pa sigui hasi e trabou. Y él, pues en su tiempo, ellos seguirán Y él- haciéndolo una vez más. Klaramente ta bai sigui hasi e obra akinan. Ahora mira, fíjate Wak. algo. Conozco al pastor Frank hace 19 años Mi konosé pastor Frank pa 19 y lo aña. conocí en la prisión, en la Pero m'a cárcel. sera konosí kuné tempu mi ta den prizòn. En ese momento que yo estaba ahí, Anto tempu ami tabata den tres prizòn. cosas me gustaron de él. M'a gusta tres kos O di de dje, ellos. Òf di nan. Una, Un di nan te. nunca me preguntaron por qué estaba Nunka ahí. nan no a puntra mi dikon m'a wòrdu será. Segundo, Di dos. perseverancia, Nan a keda perseverá. constancia Nan tabata y konstante. disciplina. I nan tabatin disiplina. No negociaban un sábado por Nan estar no con los presos. tabata negoshá un djasabra pa nan keda sin bai Sé aya que nan ku e eso le presonan. costó mucha parte I de su vida, esei a kosta nan hopi parti di nan pero el mesun Señor bida, lo honrará en su pero tiempo. Señor lo Amén. duna den nan tempu bèk Ahora, un rekompensa. veamos otro versículo. Awor, laga nos wak otro versíkulo. Estando con el hermano Joel, Mientras mi tabata ku ruman Joel, este sábado, djasabra tambe, estaba predicando el hermano Joel ruman Joel tabata prediká y trajo un versículo. i el a kompartí un versíkulo Estaba compartiendo con los detenidos i e tabata kompartí ku e y me presonan. gustó este versículo I m'a mucho. gusta e Me, versíkulo akí me masha tantu. atravesó en el corazón. El a pasa dor dor. Filipenses I esei ta den Filipenses, 4, kapítulo 9. 4, versíkulo 9. Amén. 4.9, ¿qué dice? No dejes de poner en práctica todo lo que aprendieron y recibieron de mí, todo lo que oyeron de mis labios y vieron que hice. Entonces el Dios de paz estará con ustedes. E kosnan ku boso a siña i a risibí i a tende Wow, i a yo mira den estaba mi, al lado del praktiká hermano e Joel. kosnan aki i e Dios di El paz hermano lo ta ku Joel estaba boso. delante de todos esos hombres. Ruman Joel tabata pará dilanti En tur e su hòmbernan. turno él está predicando. Dado momento e ta prediká. Dios en los últimos tiempos nos está usando como un dúo. Dios den último tempunan ta usa nos manera un dúo. Comienza él, E ta kuminsá. continúo yo, Djei, ami ta sigui papia. sigue él, Despues e ta sigui. continúa mi persona Asina, ami ta y al sigui. final hacemos I el te na llamado final nos ta hasi y oramos. llamada, Estamos nos ta trabajando en los hasi últimos orashon. tiempos así, Asina nos ta trahando aki. porque Dios trabaja de diversas maneras. Pasobra Dios ta move di diferente forma. Y está uno mismo, yo mismo estaba recibiendo esa palabra. Anto mi mes tabata wòrdu ministrá ku e palabra aki. Y él dijo, no solamente Anto el a lo que bisa, vistes, no ta djis loke b'a mira, lo que oíste, loke b'a tende, lo que recibiste, loke b'a risibí. pero ahora quiero que sean hacedores de esa Awor mi ke pa palabra. boso hasi e palabra aki. Yo dije, wow, M'a bisa, no solamente wow. los presos, No A ta mi pa e preso persona so, también. pero pa mi mes. Mira para que seas hacedor de esta palabra. No solamente lo que escuchaste, lo que viste, lo que recibiste. No ta loke bo a tende so mira òf skucha. Ahora hagamos lo que nos bo tin estamos ku aprendiendo de ella. Hasi tambe loke ku nos Yo ta mismo dije, voy a siñando for levantar di mis dje. manos porque hay cosas en mi vida que tienen que Mi ser di, ah, cambiadas. Ah, mi tin ku hisa mi man, paso mi mes tin kos den mi bida ku tin ku wòrdu Y que kambiá. tire la piedra el que esté libre de Anto, pecado. Esun ku ta liber di piká, tira Sabemos promé que estamos piedra. honrando al pastor. Nos ta honrando pastor, Pero el Señor bèrdat? se honra cuando de verdad hay Pero vidas transformadas y cambiadas por su Dios poder. ta honra su mes, ora Amén. bida ta wòrdu transformá. Ah, ok. Vamos a darle chance para que hable. Bueno, el punto de la Punto honra, di e honra ta. podemos, como dije en Gálatas 6, bendecir y todo esto, pero una vida transformada, si conocen a nuestros pastores, M'a bisa meskos ku na Gálatas, bo por duna nan regalo tur esei, pero un bida transformá, si bo konosé nan, obediencia. ta obedensia. Obediencia atrae Obedensia ta tu bendición. trese bo bendishon. ¿Estás esperando una bendición de parte de Bo ta Dios? warda un bendishon di parti di Dios? Sé obediente. Ta obedesido. No que te sujetas a los líderes, Bo ta someté na e pero liderazgo. cuando obedecen, Pero ora bo las obedesé, bendiciones de Dios te e persiguen bendishon di Dios ta kore bo a tras. tu vida. Amén. Ta bai den bo bida. Ahora, mira, fíjate algo. Rápido y corto, un segundo. Un sekònde. Hace 16 años, 16 aña pasá, cuando yo salí de la prisión, ora m'a sali for di prizòn, le agradezco a mis líderes mi ta yama mi líder por dos danki, cosas. Dos, dor di Y dos kos. quizás eso ha estado, hasta el día de hoy, ha estado aquí siempre, en mis bajas y en mis altas. I por ta e mesun kos ta den mi bon i den mi malu. te Conseguí un ainda. trabajo en un hotel, Tempu ayá, m'a haña un trabou na hotel. saliendo de la prisión. Ora, nèt m'a sali Nadie di creía prizòn. en mí. Niun hende tabata kere El den mi Señor mas. creyó y me abrió la puerta de un hotel para Pero, trabajar. Un hende a kere den mi, tòg el a habri porta pa mi por a El Señor abrió Señora, la puerta de un hotel para Señor. trabajar como contratista. No, un hende a kere den mi a habri porta. Dios a kere den mi i a habri porta. El punto que te quiero traer Ok, es e lo punto ku mi siguiente. ke trese ta esaki. Tuve una discusión con el chef. M'a pleita ku e chef aki. Venía de la prisión. Ya, m'a kaba di sali for di prizòn. No estaba acostumbrado a ganar 9 florines por hora. Mi no tabata kustumá di gana 9 Estaba florin pa acostumbrado a ora. ganar millones de Mi florines. tabata kustumá di gana mion di Pero me florin. estaba sujetando y a la obediencia Pero del Señor. Mi mester a someté Creyéndole na a Dios que Señor. Él podía hacer algo en mi vida. I mi mester a kere ku Dios por hasi algu ku mi bida. Con calma, César. Obediencia. Obedesé, César. Me fui del trabajo. Awèl, m'a sali for di trabou. Llamo al pastor. M'a yama pastor. Porque él me dijo que el teléfono era 24/7. Pasó pastor a bisa mi, bo por yama 24/7. Y si no tienes saldo, llámame que yo te respondo. I si bo no tin minüt, djis yama mi, miss call mi, mi ta yama bo bèk. El responsable de las almas. E, esun ku ta responsabel pa alma. Le conté lo que pasó. Anto m'a yama pastor i m'a kont'é kiko a Y me sosodé dijo, den escúchame e algo. kushina. Anto el a ¿Dónde bisa mi. tú estás? El a puntra mi, unda bo ta? Yo le dije, me fui caminando, estoy en la carretera. M'a bis'é, m'a djis sali kana bai, mi ta Me riba dijo, kaminda. devuélvete al trabajo. Anto pastor a bisa mi, bai bèk bo trabou. Pídele disculpas Bai al chef. Pidi dispensa na e chef. Dile que fue un momento de estrés. Bis'é, bo tabata bou di strès. Que estás en un proceso. Bo ta den bo proseso. Que tú te vas del trabajo, está bien. Ku Pero si, si bo tin ku sali for cierra un trabou, capítulo antes de comenzar bo tin otro. ku sera e kapítulo aki bon. Y promé sale ku bo bai bien de kuminsá ese otro. lugar. Si bo ta sali, bo ta bai sali bon. No te vayas en rebeldía. No bai bou di rebeldía. No te vayas así como te estás yendo. No bai manera bo ta bayendo awor Yo aki. escuché. Anto ami a tende. Yo regresé. M'a bai bèk trabou. Hablé con eso mismo con el chef. M'a bai papia mesun palabranan aki ku e Y chef. él me dijo, discúlpame tú a mí. Anto e chef a bisa mi, Fue un sorry, momento bo sa, de estrés. Abo tin ku diskulpá ami, pasó ami tabata bou di un strès. Yo había roto la tarjeta de ponchar. Anto ami a kibra full e karchi ku bo tin ku punch. Me bo tin ku fabricó una tarjeta nueva. E chef a traha un nobo Me pa dijo, mi. Anto vuelve a el tu a bisa puesto de mi, trabajo. Bin bèk na bo trabou. Y seguí trabajando. Anto m'a sigui traha ku nan. Y el Señor en su tiempo Anto Dios den su tempu abrió las puertas para nosotros. a habri porta pa nos. El punto que te quiero decir, E punto ku mi ke bisa la boso ta, obediencia E obedensia atrae ta tu trese bendición. bo bendishon. Tú eres bendecido a través Ah, de bo obedecer. Ta wòrdu bendishoná dor ku bo ta Cuando Dios obedesé. llama a un hombre, un mentor de Dios, Ora Dios ta yama un hende hòmber, un, un mentor o como di Dios, pastor, un como pastor, pastora, como líder, manera enseñador, lidernan, manera enseñador, y nan. tú practicas eso, I bo ta praktiká esaki. hay dos cosas. Tin dos kos. El único beneficiado eres tú. E úniko ku ta bai wòrdu benefisiá ta bo mes. No soy yo. No ta mi. No es el pastor. No ta e pastor. Eres tú. Ta abo. Y eso le decía ayer el, el pastor Joel a, a- a los detenidos. I esei ruman Joel tabata bisa e Cuando presonan. tú obedeces, Ora, no boso solamente lo que has obedesé, aprendido, no lo solamente que has lo que boso escuchado, wòrdu siñá, lo pero que has bo a visto, tende, lo ke bo a mira, pero lo practicas, pero bo ta entonces praktiká e kos tú aki, serás el anto beneficiado. ora ta boso lo wòrdu be- benefisiá di esaki. Bríndale un fuerte aplauso al Duna Señor. Señor un aplauso. Honramos el nombre del Señor. Nos ta honra e nòmber di Señor. No vine a predicar, Mi no a bin pa prediká. pero muy pronto lo estaremos haciendo, Nos lo hasi esaki pronto. porque el que comenzó la buena obra la Entonces, terminará en perfección. Esun ku lo a kuminsá e obra, Pero hoy lo queremos kab'é. honrar a nuestros pastores y líderes Nos ke honra nos lídernan, con nos un pastornan, regalo ku un regalo que la congregación ku entera henter e kongregashon ha aki puesto. a pone Y huntu. quiero decirle que esta I es mi la kier bisa, clave del Esaki éxito ta e yabi di en éksito tu vida. den bo bida. Cuando tú bendices y honras Ora, a un hombre de Dios, Boso bendishoná i honra hòmbernan di wow, Dios. muchos Wow. beneficios Bo ta tienen a haña tu favor. hopi benefisio na bo Beneficios fabor. que si te contara desde Bene- ahora, Benefisio ku si mi tin ku para quisiera estar kontá bo, siempre honrando un líder, un pastor. Amén. Bo ta honra un líder òf un pastor. Oremos por ellos, pongámonos de Ban ora pie. bèk pa nan, laga nos lanta. Gracias, mijo. Pongamos todas nuestras manos arriba de Laga nos nuestros stretch pastores. nos man ariba pastornan. Bendigámoslos, Ban bendecímoslos. bendishoná nan. Padre Señor, te damos gracias. Tata Dios, nos ta yama bo danki. Te damos gracias en esta hora Danki preciosa den e momentonan aki. que tú has permitido, Bo a Señor, permití, Señor, que oremos pa nos pa unánime, orashon Señor. en konhunto, Tu Señor, palabra uní. dice que donde hay dos o tres reunidos en tu nombre, Bo tú palabra ta bisa estás. kaminda dos òf mas ta huntu den bo Espíritu nòmber. Santo de Dios, Abo ta presente. te damos gracias por Spiritu tu di Dios. presencia Nos ta yama bo danki por pa bo tu poder, presensia, pa bo poder. y porque sabemos que tú, pasobra Señor, en nos su sa tiempo Ku abo den le bo tempu, proveerás, Señor, toda la lo riqueza proveé tu de tu riqueza gloria segun bo gloria. en el nombre de En el Jesús. nòmber di Hesus. Bendícelo, Señor, Bendishoná nan, y Señor, ayúdale en toda área de i su yuda nan vida, den nan bida, sobre todo sobre todo, en la guía prinsipalmente, al resto de líderes, Padre amado, den e guiansa ku nan tin ku duna na e resto di lidernan. para seguir expandiendo tu Asina territorio. ei, e teritorio di Y Dios ayúdanos por a cada sigui krese. uno, Señor, I yuda kada un di nos a ser pa nos obediente tambe por ta al llamado obediente na e yamada y a cada cosa que tú quieras hablar con i na nosotros. kada kos ku bo kier papia ku nos. Permite que podamos leer nuestra palabra todos los días, Señor. Yuda nos ku nos por lesa nos palabra Y tur que, Señor, dia. no negociemos eso I con nada, ku nos Señor. no negoshá esaki ku nada otro. En el nombre En el poderoso de nòmber Jesús. poderoso di Hesus. Y que seamos I hacedores ku nos de por ella. ta hasidornan di bo palabra. En el nombre de Jesús. En el nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Amén. Un aplauso pa Señor. E tabata fiel ku nos pa duna nos Señor bon fue pastornan. muy Amèn. fiel para darnos Amén. buenos pastores. Amén. Dios ta bon. Dios es bueno. Awe mainta um, na Kòrsou nos ta bisa, m'a bin pa mula, den djadumingu. Esta mañana, como dicen en Curazao, yo vine para trabajar duro todos los domingos Ok, anto nos a haña e sorpresa aki. y conseguimos esta sorpresa. Essa m'a wòrdu, nos a wòrdu gará fo'i balans. Pues nos agarraron, agarraron fuera de base, Nos no ta traha pa haña danki, porque no trabajamos para recibir las gracias, nos ta traha pa sirbi Dios, trabajamos para servir a Dios, agradá Dios, para agradar a Dios, dun'é honra i gloria, para darle honra y gloria i mira bidanan wòrdu y transformá. ver vidas ser transformadas. Amèn. Amén. Esei ta e enfoke. Ese es nuestro enfoque. I e pago, manera ruman César a bisa asina bon. Y el pago, como dice el hermano, como dijo el hermano César así también, Ta pa wak e resultado di e trabou bèk den boso bida. es para ver el resultado de la obra en sus vidas, Pa boso por ta asta mihó ku nos mes. para que puedan ser hasta mejor que nosotros mismos. Esei ta nos deseo komo tatanan spiritual di Eso kas aki. es nuestro deseo como padres Pa wak e espirituales en yunan esta di casa, kas aki, nos yunan spiritual para ver estos los hijos de esta krese den casa, kamindanan di Señor. nuestros hijos espirituales crecer en los caminos del Señor. Um, mi kasá a papia awe mainta poko palabra hopi importante. Mi esposa habló en esta mañana algunas palabras muy importantes. I um, bo tin bai den e live streaming pa bo skuch'é. Tienes que buscar el live streaming de esta mañana para, para así verlo. I um, awe nochi mi kier a bisa lo siguiente. Y esta noche Me toca a mí el turno y quiero decir lo siguiente. Djis para ketu riba e vishon di e kas aki. Solamente párense quieto un momento a pensar en la visión de esta casa. I purba pensa e balans ku mester wòrdu tení. Y traten de pensar ese balance que tenemos que tener. Si mi trabou ta pa tene e oloshi aki den mi man, e oloshi aki so den mi man, e ta fásil, mi ta tene asina i a kaba. Si mi trabajo es tener este reloj en mi mano, es fácil, lo tengo así ya. Pero e kas aki tin hopi elementonan ku mester keda den balans. Pero esta casa tiene muchos elementos que tienen que permanecer en balance. Nos ta birando doño di un edifisio. Estamos convirtiendo nosotros, la iglesia, ya, en el dueño de este edificio. E lugá mester wòrdu desaroyá. El lugar también tiene que ser desarrollado. No por keda na holó di semènt. No solo puede quedarse oliendo a cemento. No por ta un porta ku muraya patras. So. No puede ser una puerta y un muro atrás solo. Ora mamanan trese nan yunan aki, nan mester un lugá representativo, limpi, higiéniko, un lugá ku nan por bin sinti safe, bon. Cuando los padres traen a sus hijos aquí, tiene que ser un lugar limpio, higiénico, un lugar donde se sientan bien viendo a sus hijos acá. Meimei di esei hende tin ku haña nan nutrishon spiritual. Y en medio de todo eso también hay que darle a las personas su nutrición espiritual. Banda di esei tin ICA. Al lado de eso también tenemos ICA, Asuntunan nashonal. Asuntos nacionales. Banda di esei mester traha. Al lado de eso tenemos que trabajar. Traha akinan. Trabajar aquí Ta kasi full time den tur su, den tur su konsepto. Es casi a todo tiempo en todo su concepto. Pero na banda di dje mester traha afó tambe. Pero al lado de eso también hay que trabajar en lo secular Pa para nos, ganar, pa nos logra e kosnan ku m'a kaba di menshoná awor. Para poder lograr todo lo que he mencionado. Entonses, awor no ta un kos so bo tin den bo man. Ahora no es una cosa sola que hay que tener en su mano. Pero e ta manera gai den sirko ku tin ku purba tene tur e balanan den laira. Pero es como el payaso en el circo que juega con las pelotas, así lo tira en el aire, en el aire y Y tiene no que mag mantenerlos kai, todos si no, sin el show caer. acaba. Porque si no termina el show. Si òf no? ¿Sí o no? Entonses, si ta un kos so bo tene, great. Si es una cosa solo que tienes que mantener, eso es bueno. I siguramente e kas aki lo ta yen. Y seguramente esta casa estaría llena. Ta un kos so nos tin ku mantené. Porque solamente una cosa tenemos que E mantener. tono di mensahenan lo ta diferente. Los tonos de los mensajes serían E diferentes. ofrenda lo ta diferente. La ofrenda sería Tur diferente. kos lo ta diferente. Todo sería diferente. Pasobra ta un kos so enfoke ta. Porque el enfoque está solo sobre una cosa. Pero ora bo tin mantené balans di kosnan ku m'a kaba di menshoná awe. Pero cuando uno tiene que mantener el balance de todo lo que he mencionado, I manera ruman Miriam a bisa, bo mester por haña un soño anochi i lanta mainta bèk. Así como dijo la hermana Miriam también, uno tiene que poder dormir en la noche y despertarse en la mañana también. E no ta hasi e trabou aki fásil mas. Eso no hace el trabajo tan fácil más. Sierto tipo di hendenan so por karga e responsabilidat aki. Solo cierto tipo de persona puede cargar las responsabilidades I como si abo estas. aki den, bisa Señor, gloria na Dios pa e privilegio aki. Y si tú estás aquí, dile a Dios, gloria a Dios por este privilegio. Antes nos tabata preokupá ku stul bashí òf stul yen. Antes estábamos preocupados que las sillas están llenas o están vacías. Awor aki nos tin ku traha riba, ora nos no t'ei, ken ta bai sigui ku e vishon aki. Pero ahora tenemos que trabajar cuando nosotros no estemos más, ¿quién va a seguir con esta visión? Pa yena tur stul akinan, mi tin un fórmula pa esei. Para llenar todas las sillas hay fórmula para eso. I e yama mangel. Y se llama un dulce, un Prediká caramelo. mangel. Predicar caramelos. Ya? Ken ta gusta mangel? ¿A quién no le gusta oír Prediká caramelos? mangel i tur stul lo ta yen. Predicar como caramelo, darle un Rei caramelo. di hende pará pa drenta. Y todas las sillas estarán llenas y Paso filas de tin personas mangel para pa tur entrar. hende. Porque hay caramelo para todo el Pero mundo. ora bo tin tene balans aki na otro sin laga un bala kai. Pero cuando tienes que mantener este balance sin permitir que una pelota se caiga. E mangel tin ora ta sweet i tin ora ta sour. A veces el caramelo es dulce y otras veces es muy amargo. Na trabou un biaha. En el trabajo una vez Nan a bin hasi ouditoria vinieron a hacer una auditoría i m'a muri di bèrgwensa. y casi me morí de la vergüenza. Pasombra nan di p'e biaha aki, nos ta lag'é pasa, pero e kos aki no por ripití mas. Porque me dijeron, por esta vez vamos a dejar esto pasar, pero esto no se puede repetir más. Mi tabata responsabel pa un inventario na balor di 4 mion US dollars. Estaba responsable para un inventario al valor de 4 millones de dólares. E tabata drums, tote bins, isotanks, tur kaminda den refineria. Todo lo que hay en la refinería, porque yo no lo sé en No. español cómo se llama. No, eran drones. Eran isotanques Ajá, y ve. eran también eh, totes, como lo llaman. Eso. Ok, mi mester siña kos na spañó tambe. Anyway, eh, i tur e kos aki, tur 4 mion di dòler aki ta, ta tur kaminda na refineria. Y todo esto 4 millones estaba tirado por todas partes ahí en la Ora nan refinería. bin a puntra, unda 4 mion di dòler ta den líkido? Pues cuando vinieron preguntaron dónde está ese 4 millones en I líquido. mi kontesta tabata, Y mi contesta era, no por duna kuenta. yo no podía dar cuenta. I na e momento e operashon tabata estilo mangel. Y en ese momento era porque la operación estaba estilo caramelo. Nan di otro aña si nos bini. Dijeron que el próximo año, si vengo I, e problema sigui, y este problema sigue, bo mes sa kiko ta pasa, bo kabes ta wòrdu kitá. tú sabes lo que va a pasar porque te quitamos la cabeza. I nan a antisipá mi na California, un kolega di mi a wòrdu kitá pa motibu di esei. Y me lo anticiparon que en California otro colega mío fue quitado del trabajo por eso. E no por a duna kuenta di un kuart mion di dòler. No pudo na dar cuenta de un líkido. cuarto millón de dólares en líquido. Mi di, Señor, e testimonio aki no por. Yo dije, Señor, este te- testimonio no puede Tin ser. ku yuda mi. Tienes que ayudarme. Einan e mangel a bira sweet and sour. Ahí el caramelo se puso un poquito agrio. So un demanda a wòrdu poní. Porque ahora tuve que poner una demanda sobre el trabajo. Mester haña struktura. La visión tuvo que conseguir estructura. So promé ku esei vishon tabata fásil. Porque antes de eso la visión era fácil. Djis tene un kos. Solamente agarrarte de una cosa. Pero awor eh, un bala a bira un par di balanan. Pero ahora esa pelota se convirtió en algunas pelotas. Mi empleadonan ker a mata mi. Mis empleados me querían fusilar. Ora m'a diseñá loke nos mester pa otro aña i e aña siguiente nos no haña nos den problema i nunka mas. Cuando yo empecé a diseñar lo que necesitamos hacer para que los otros años esa cosa no pase más. Nan di kon bo ke pa nos bai hasi e kos aki. Dijeron, ¿cómo crees que podemos hacer esto? Digo, no, nos ta bai hasié. Dije, vamos a hacerlo. I si bo no ke hasié, Y si no lo quieres hacer, tin un porta maron einan. Bo ahí pasa está dor la di dje. puerta. Tú puedes pasar por esa puerta. Pa malu no. Para mal, no. Mester kuida trabou di nan tur. Porque tenía que cuidar el trabajo de Incluyendo todos, di mi. incluyendo la mía. Awor ki mi tin ku sigui, hasi, sigui parti mangel. Ahora, ¿qué tengo que, ahora, Ser ¿qué tengo que hacer? irresponsabel. ¿Seguir repartiendo Así caramelo? komo si fuera un bala, so tin kaminda, m'a wòrdu duna un kaha di bala. ¿Hacer como si fuera que solamente hay una pelota donde me dieron una caja de pelotas? Tur dia nan ta, tur siman nan ta wak mi pa mata. Todas las semanas me veían como con ganas de matarme. Un aña a pasa Pasó un año, i ouditoria a tuma lugá bèk. otra vez hicieron la auditoría. Nan di ku mi, Me dijeron, Kiko b'a hasi? ¿qué hiciste? Pasombra e fout Porque la falta ta 0.0 tantu por siento. era 0.0 tanto por ciento. Mi ta sa unda kada líkido tabata. Yo sabía dónde estaba cada líquido. Mi ta sa kada kos den refineria. ei. Sabía todo lo que había allí en la Hasta refinería. produkto dañá. Hasta productos que eran, Tur kos. estaban dañados, todo. Pero el a rekerí un disiplina. Pero requirió una El a rekerí un disciplina. esfuerso. Requirió un El a esfuerzo. rekerí un balance. Requirió un No ta balance. balance di mangel mas. Que no era el balance de dar caramelo más. E ora tur hende a bira kontentu. Entonces todo el mundo se puso Paso contento. tur hende a haña un oumento di salario. Porque todo el mundo Tur hende a consiguió un bonus. aumento y bonus. Ah, pero promé ku esei tur tabatin mi pa mata. Pero antes de eso todo me querían matar. Algun hasta a bai. Algunos hasta se fueron. I mi ta tende kon nan ta papia di mi. Y oía cómo hablaban de mí. Mi apodo ei aden tabata Bulldog. Mi apodo allá era Bulldog. No ta un nòmber nechi. No es un nombre bonito. E mesun prinsipio ta konta pa aki den. Es un principio cuenta para aquí también. Nos no ta hasi nada pa loko. No podemos hacer nada así a lo loco. Nos no ta iresponsabel. Porque no somos irresponsables. Nos no ta mal hende. Y no somos malas Nos personas. ke wak tur hende bon. Queremos ver todo el mundo bien. Ke wak tur hende bai ariba i dilanti. Queremos ver que todo el mundo ke vaya pa bo ta hacia arriba bendishoná. y hacia adelante y ser bendecidos. Abo ta bendishoná, nos ta bendishoná. Porque si tú eres bendecido, nosotros también lo somos. Nos ta kometé eror, oh yes. Que cometemos errores, claro que sí. Nos karakter no ta fásil. Nuestros caracteres no son fáciles. Pero un kos un hende no por ninga aki den. Pero una cosa nadie puede negar aquí, Ku nos no ta stima hende. que no amamos a nuestra Ku nos gente, intenshon no ta puro. que nuestras intenciones no son Ku nos no puras, ta stima Dios. que nos, nosotros Niun no hende por amamos a Dios. akusá nos di e kos. Nadie nos puede acusar de eso. Amén. Amén. Bisando esaki, Diciendo esto, e historianan aki, estas historias, prinsipionan aki, estos principios, nos ta purba tene e balans mas mihó. tratamos de mantener el balance lo mejor posible. Ya. I nos ke duna danki. Queremos dar muchas gracias Tur esnan. a todos aquellos Tin un pinki te na henter nan kurpa den e vishon aki. que tienen un dedito, o sea, el dedito pequeño hasta full su cuerpo en esta visión con nosotros. Si loke bo ta hasi pa bo ta mas ekselente ku por dilanti di Dios, gloria na Dios. Si lo que tú haces lo haces de lo más excelente que lo puedes hacer delante de Dios, gloria a Dios para eso. Amèn. Amén. Esei mi ker a Porque bisa. eso es la intención, eso es lo que yo Un bia quería mas decir. danki pa e momentonan aki. Una vez más, muchas gracias por estos momentos. Nan ta hasi un diferensia. Hacen la diferencia I um, nos ta duna Dios danki pa y le damos a Dios gracias por eso. Amèn. Amén. Kuartu pasá 7 Ya son las 7:15 i 8 or pa medio di fe nos mester keda kla. y a las 8 por medio de fe tenemos que terminar. Amèn. Amén. Nos a logr'é òf no? ¿Lo logramos o no? Lo que me está diciendo es que no queda lugar para yo decir nada. Así que les digo, los amo mucho. Yo entiendo todo entre paréntesis y todo. Anto, bo ta kasá mas di 40 aña. Eso cuando que estás casado más de 40 años. ¿Ah? Sera bo boka bai sinta. Danki, nos ta stima boso masha hopi mes. Danki pa sorpresa, danki pa tur kos. Si? Pa nos, obedensia ta mas ku sakrifisio. Pasobra esei ta loke Dios ke. I esei ta loke ta hiba nos kaminda Dios ke pa nos bai. Amèn. Danki, hopi bendishon i nos ta stima boso. Gloria na Dios. Amèn. Amèn. All right. Nos ta kla pa e ofrenda. ¿Estamos listos para la ofrenda? Ah, no, ainda no. Eh, anunsionan, sorry. Ah, verdad, los anuncios, sí. All right. Rumannan, eh, Kids Crusade, mi ke anunsiá ku el a bai hopi bon. Hermanos, queríamos anunciar que la cruzada de niños fue buenísimo. Tremendo presentashon. Fue una tremenda presentación el viernes en la organización. noche. Fue organizada buenísimo. Aquí Duna tenemos Dios danki unas pa ruman fotos. Judy i full team. Le quiero dar muchas gracias a Dios por la hermana Judy y todo el equipo que la ayudó. Mañan ruman Judy ta bai Hulanda bèk. Mañana la hermana Judy regresa a Holanda, así que manténgala en oración. I otro aña tin un tema kaba pa e Kids Crusade. Y ya tienen el tema del otro año para la cruzada de niños. I e parti kulminante tabata ku 18 alma a entregá nan bida na Kristu a I la- traves di e ministerio. La mejor parte es que 18 almas se entregaron a Cristo a través de este ministerio. I nos ke kòrda boso riba e, e siguiente evento grandi ku nos tambe tin kual ta e jornada di Pasku. Y queremos recordarle la jornada de Navidad, el siguiente, ¿cómo se dice? Actividad que vamos, la siguiente actividad que vamos a tener. Bai ta dia 29 i 30 di novèmber. Va a ser 29, 30 de noviembre. E ta bai ta un ópera, gala, dinner, musical concert i hopi otro kos mas. Va a ser un concierto de gala, va a ser un concierto que tiene, ¿cómo se dice? Musical. Que tiene un musical, ¿sí? Musical, vos te dices así, ¿no? Que tiene un musical, contiene también una cena de gala y muchas otras cosas más, un concierto, o sea, va a ser muy buena. Esnan ku sa di añanan promé, sa ku bai ta mas mihó ku añanan Los que conocen lo que ya hemos hecho de esta magnitud, ¿ya? En los años pasados, este año va a ser mejor, va a haber más cantantes. Nos tin karchinan disponibel kaba. Ya tenemos las tarjetas disponibles. I ruman Yuri Beth, La hermana Yuri Beth, bo por aserk'é pa karchi. puedes acercarla para tu ticket. I nos tin vários gruponan di lidernan aki na iglesia ku bo por aserká pa karchi tambe. Tenemos varios grupos, líderes que tienen las tarjetas también. Nos ke animá boso pa buska un mesa pa famia. Queremos animarles que busquen una mesa para su familia. Hay mesa de 8 y una mesa de 10 personas. Korekto. Anto, pasobra tur esaki tin e idea pa evangelisá tambe. Porque todo esto también tiene la idea para evangelizar. Si bo ta empresario, bo por kumpra un mesa òf dos pa bo empleadonan. Si eres empresario, también puedes comprar una mesa para tus empleados que nivel di participen. loke tin ta kompetí tur dia ku kiko ta eifonan. Este nivel de lo que vamos a tener compite allá afuera con cualquiera, cualquiera. I sigur e tin un bon mensahe den dje. Y además de eso va a tener un buen mensaje y buena comida de Opus. Bo no ta drenta akiden sali burachi ni fo, pero bo ta drenta akiden sali bendishoná. No vas a entrar y salir borracho, pero vas a entrar y salir bendecido. Quizás borracho también, pero del Espíritu. Amèn. Ok? Espasionan ta limitá. Los espacios son limitados, solo Entonces- tenemos 24 mesas. Buska boso ticket mas pronto posibel. Así que busquen su ticket más pronto posible. Komedor, manera boso sa tur siman nos tin un menú hopi bon. En el comedor también, como saben, todas las semanas tenemos E un menú kuminda pa muy otro bueno. siman, ta bai ta grilled chicken den mushroom sauce. La comida de la otra semana va a ser pollo a la parrilla en salsa de hongos, se dice, ¿no? Mushroom. Champiñones. Champiñones. Ajá. E ta bai tin salada, aros i banana ku Va a tener ensalada, arroz y banana también, o sea, All right. plátano. Tambe nos mester ainda voluntarionan pa traha den komedor. Todavía necesitamos más voluntarios para trabajar en el comedor. Nos tin un grupo hopi chikitu ta traha i nos no ke kima nan. Tenemos un grupo muy pequeño trabajando y no queremos hacer que se cansen demasiado. Nos mester un grupo un tiki mas grandi. Necesitamos ampliar ese grupo un poquito más. Asina tur hende por haña beurt por por ta un bes pa luna, un bes den kada sinku siman. Para que así todo el mundo pueda trabajar quizás una vez en el mes o una vez en 5 semanas. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Nos ta kla sí pa e ofrenda. Y ahora sí estamos listos para la ofrenda. Tin ku ushers ta prepará. Mientras vienen los ujieres hacia Nos ta bai adelante, hasi orashon. vamos a empezar a orar. Tata, nos ke duna bo danki. Padre, te queremos dar las Pa e gracias tempu aki di duna bo por este tiempo de darte un ofrenda, mi Señor. una ofrenda, Señor. Bendishoná e ofrenda Bendiga rikamente, esta ofrenda ricamente, Pero bendishoná e kurason tras di e ofrenda tambe. mas bendiga al corazón que está dando Bo ta esta alegrá ofrenda. den e dador alegre. Porque tú te alegras en el dador alegre, Señor Señor. Dios, danki tambe. Señor Dios, gracias también. Nunka a falta nos nada. Que nunca nos ha faltado Den nada. tur kos, En todo, Bo a proveé. tú has prohibido. I Señor, bo palabra ta hopi spesífiko. Y Señor, tu palabra es muy específico. Nos duna. En el dar. I ora nos duna, un midí mas grandi di loke nos a duna. Dice tu palabra que cuando demos una medida más grande que eso va a ser Laga nos de vuelta, apliká dada de obedensia vuelta a na esaki. nosotros. Que apliquemos obediencia a esto. Den e nòmber poderoso En di el nombre Jesús. poderoso de Jesús. Bendishoná bo pueblo segun nan duna. Bendiga a tu pueblo conforme dan, Señor. de Jesús, En el amén y nombre de amén. Jesús, amén. Y los Gozo que no vigilante. tienen para dar, bendígalos también que puedan dar, Señor, en el nombre de Jesús. Vigilante i presentá su ofrenda Amén al Señor. y amén. Pueden pasar adelante a presentar su ofrenda al Señor. Uma. Gloria a Dios. Vamos Gloria al a Dios. Señor un fuerte aplauso. Vamos a para darle el al día Señor un fuerte especial aquí. aplauso para este día especial. Nos ta bai sigui ku e tema ku nos a kuminsá awe mainta. Vamos a seguir con el tema que empezamos en esta mañana. Kon nos ta neutralisá maldishon. ¿Cómo podemos neutralizar maldición, neutralizar maldiciones? Nos a kuminsá ku e promé parti. Neutralizar maldiciones. Empezamos con la primera parte. Ta bon pa bo wak e. Es bueno que lo vayas a ver I pa bo konektá na esun di promé huntu ku esun aki tambe. para que los puedas conectar, el primero al segundo, este que voy a dar. Vários manera pa bo neutralisá un maldishon. Hay varias formas para neutralizar maldiciones. I manera m'a bisa mainta mi a subestimá e tema aki un poko. Y como yo dije en esta mañana, he subestimado este tema un poquito, Pasobra, ora m'a kuminsá studia, mi di, oh my porque God, cuando ki empecé a mi kurpa. estudiarlo, dije, wow, ¿en qué me metí? Ok, mi kasá tabata bisa mi na kas, por ehèmpel, Mi esposa me estaba diciendo en la casa, por ejemplo, ku ora un hende ta malu, mester wak, pakiko e ta malu, no nesesariamente mester ta un maldishon. Eh, que cuando alguien está enfermo hay que ver por qué está enfermo. No necesariamente tiene que ser una maldición siempre. Ya, dus e parti ta importante pa mi menshoná i ku keda grabá tambe. Esa parte también es importante mencionarla eh, para que quede grabada Mi también. kontesta ta lo Y con siguiente. versículos. Mi kontesta ta lo siguiente. Mi respuesta es lo Nos tur siguiente. aki tin un relashon ku Dios. Todos acá adentro tenemos una relación, relación con Dios. I esaki ta un relashon íntimo kuné, kada un di nos. Y esto es una Spiritu di Dios relación ta biba den bo. íntimo. Cada uno de nosotros É tenemos un esa deber relación spiritual di kada un di nos. donde Dios mora en nosotros. Es un deber espiritual de cada uno de Pa nos nosotros. saminá nos mes momento tras momento huntu ku Spiritu di Dios. Para que examinemos momento tras momento junto con el Espíritu de Dios. Einan e ta bai revelá na bo kiko ta maldishon, kiko ta prueba, kiko ta p'esei, kiko ta p'esaya. Porque ahí Él te va a revelar qué es maldición, qué es una prueba, qué es por lo que estás pasando. E ta bai yuda bo diserní e kosnan akinan. Te va a ayudar a E ta bai discernir. yuda bo saminá bo mes. Te va a ayudar a examinarte. I si bo no sa kon hasié, Y si no nos t'ei pa sabes yuda bo. cómo hacerlo, entonces también estamos aquí para Mas ayudarte. César a duna un bon ehèmpel awor. El hermano César dio un buen E ejemplo. momento e no por a diserní kiko e tabatin ku hasi En na es- e trabou ku el a ku el a En- kana bai afó. En ese trabajo, en ese momento, él no podía discernir lo que tenía que hacer Dus cuando p'esei tin un salió. pastor. Por eso tiene un P'esei tin pastor. lidernan. Por eso hay líderes. Amèn. Amén. Anto na e momento ei Y a yud'é. en ese momento le hemos ayudado. Dus den kasonan asina akinan, Pues en casos así mester apliká esei. hay que aplicar eso. Pero um, um, laga nos ban sigui tòg riba e parti aki. Pero vamos a seguir en esta parte que Tin hopi hemos kos empezado. pa siña di di tur esaki. Hay muchas cosas para aprender de todo eso. Awe mainta m'a definí kiko maldishon ta a base di e eksperensia di dje i no bai definí ku versíkulo ku tur e kos ta bira kompliká. En esta mañana he definido lo que es la maldición a base de, em, vamos a decir, eh, testimonios. Vamos Ya. a decirlo así. No por versículo y todo eso, porque se puede poner un poquito complicado. Juist. Dus, laga nos bisa asina akinan. Kon mi ta bai definié den eksperensia e ta asina akinan. Vamos a decir Tur así. situashon. ¿Cómo voy a definirlo en la experiencia? Tur situashon den bo bida. Toda situación en nuestra vida Ku ta pone bo sinti rondoná. que te hace sentir rodeado Ya, i bo no ta mira salida fo'i dje. y no ves una salida. Ku otro palabra, tur kos ku ta pone bo sinti. Con otra palabra, todo lo que te hace sentir. I ta hiba bo na e mesun lugá kada bes. Y te lleva siempre al, a llegar al mismo lugar de nuevo. Frakaso i frustrashon. Donde hay fracasos y frustraciones. Amèn? Einan bo ta bai sa, ei, mi, mi tin un situashon di maldishon akinan. Ahí vas a poder entender, epa, si constantemente estoy en esto y llego a esto cada vez, es que tengo una situación de una maldición. Laga mi tres'é bèk di un forma mas krioyo. Déjame tratar de decirlo de una forma Si más tur criolla. kos ku mi hasi ta kaba na frakaso i frustrashon, mi tin un problema ku, ku maldishon den mi Si bida. todo lo que hago termina en fracaso y frustraciones, entonces tengo una maldición en mi vida. Ora mi tin un prueba, Cuando yo tengo una prueba, mi ta mira e bendishon i e lès ku mi ta haña for di e prueba. Veo la bendición y veo también eh, la enseñanza que recibo al Ya. pasar por esta prueba. Den mi kaso, kontinuamente mi ta bou di prueba. En este caso, yo continuamente estoy bajo prueba. Kon mi ta midi esaki? ¿Cómo lo mido? Mi mester wak e bendishon einan. Porque tengo que ver las Mi bendiciones. mester ahí. wak enseñansa. Tengo que ver una enseñanza. Kiko ku pasa, mi mester mira e fluir di bendishon den tur e krísis. Todo lo que pasa, yo tengo que ver el fluir de la bendición en esas crisis. Ruman Miriam a menshoná awe. La hermana Miriam lo mencionó hace rato. Kon te ainda nos ta eksistiendo aki den? ¿Cómo todavía estamos existiendo aquí? Apesar di tur e pruebanan. A pesar de todas las pruebas. Si tabata un maldishon. Si fuese una Si nos no maldición, ta kana den boluntat di Dios. si no estaríamos caminando la masha dia voluntad lugá de aki lo wòrdu Dios, kitá fo'i nos. hace tiempo ya este lugar hubiera Pero sido dor ku ta quitado. boluntat di Dios, Pero porque es la voluntad de nos Dios, ta aki ainda. estamos aquí todavía. Amèn. Amén. Anto, bo mester por diserní e kosnan akinan bon. Pues tienes que poder discernir estas cosas bien. Ku otro palabra, laga mi bisa esaki tambe. Con otra palabra, déjame decir esto también. Maldishon ke men ousensia di bendishon. Maldición. Maldición significa tener la ausencia de bendiciones. No tin bendishon. No hay bendición en mi vida. Tur loke tin ta frakaso i frustrashon. Todo lo que hay es fracaso y frustraciones. Esei ta hasié un maldishon. Eso lo hace ser una I maldición. mi mester neutralis'é. Y tengo que neutralizarlo. So, Beibel ta mustra ku mi Neutralizarlo. por hasi esaki. Porque la Biblia me muestra que yo lo puedo hacer. Ok, dus laga nos avansá. Pues vamos avanzando. Bida na mundu akinan, La vida en este mundo, i, i nos komo kristian no mester hasi manera esaki no a pasa nunka. y nosotros como cristianos no debemos hacer como que si esto nunca hubiera Bida pasado na con mundu nosotros. akinan ta marká La vida en este mundo está marcada dor di frustrashon kontinuo, por una frustración continua, falta di felisidat persistente, falta de felicidad persistente, desolashon. desolación, Laga nos bisa, insidentenan den bida sin splikashon. Vamos a decir incidentes en nuestras vidas sin poder explicarlo. Morto, Muerte, bashí, vacío, abuso frekuente, abusos frecuentes, konfushon, confusiones, sin resultado, sin resultados, guera, la guerra, konflikto kontinuo conflicto continuo i vooral tambe pobresa. y especialmente también la Ku otro pobreza. palabra, tur e eksperensianan aki, Con otra palabra, teniendo todas esas experiencias, un maldishon. hay una maldición. Di unda e maldishon aki a bini? Ahora, ¿de dónde viene la maldición? Isaías 24, 6. Isaías 24, Duna nos 6 un regla general. nos da una regla general. E ta bisa einan, Dice ahí, P'esei un maldishon ta devorá tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. P'esei e habitantenan di tera wòrdu kimá i poko hende a keda. Por lo tanto, una maldición consume la tierra. Sus habitantes tienen que pagar el precio por su pecado. El fuego los destruye y solo unos cuantos quedan con vida. Ok, na spañó e ta bisa e kousa di pakiko a bin un maldishon. En español explica la causa por qué vino la maldición. Kiko ta e kousa? ¿Qué es la causa? Tiene que Piká. El pecado. Nos desobediensia na Dios a habri porta pa e maldishon aki wòrdu pronunsiá riba tera. Nuestra desobediencia a Dios abrió las puertas para que esta maldición fuese declarado aquí en la tierra. I ken a deklará e maldishon aki? ¿Y quién lo declaró? Dios mes. Dios mismo. Aki ningun kaminda a skirbi diabel. Ahí no está escrito en ningún lugar que lo hizo el diablo. Puro nos desobediensia. Eso fue solamente I konsekuensia di nos desobediensia. nuestra desobediencia y la Maldishon. consecuencia de las desobediencias que es la maldición. Satanas ta para na banda. Satanás se para a un lado a ver. I e ta tuma ventaha. Y él toma ventaja Di nos desobediensia. de nuestra desobediencia. Pa drenta den e buraku. Para entrar en esa apertura, esa rotura. I e ora ei mata, hòrta i destruí nos. Y entonces él viene a matar, hurtar y destruir. Boso ta aki? ¿Están aquí? E ta tuma ventaha. Pues él toma ventaja. Di e maldishon pronunsiá aki. De esa maldición que fue pronunciada, Pa drenta den nos declarada, vida, para entrar en nuestra i vida buska manera pa basha nos abou. y tratar de tumbarnos. Pero tin bon notisia. Pero hay buena noticia. E palabra di Dios ta kontené. Porque la palabra de Dios contiene Hopi kosnan ku mi por hasi. Muchas cosas que yo podría hacer. Pa neutralisá para maldishonnan. neutralizar las maldiciones. Ami duna un ehèmpel djawe mainta. Déjame dar un ejemplo de esta mañana, por Deuteronomio ejemplo. 28, versíkulo 20. Deuteronomio 28, 20. E ta bisa einan. Dice ahí. Señor lo manda maldishonnan, konfushon i reprenshon riba riba bo den tur loke bo pone bo man pa hasi. Te ora bo keda destruí i te ora bo peresé rápidamente pa motibu di e maldat di bo obranan, pasobra bo a bandoná mi. El propio Señor te enviará maldiciones, desorden y frustración en todo lo que hagas hasta que por fin quedes totalmente destruido por hacer lo malo y por abandonarme. E, e deskripshon aki ta definí maldishon. Esta descripción define lo que es la maldición. Akinan kontinuamente tin konfushon i frustrashon den tur kos ku mi hasi. Aquí hay maldiciones, desorden y frustración en todo lo que hagas. Dus e ta bendishon ta ousente den e kaso aki. Pues en este caso la bendición está ausente. I e kousa ta kiko? Y la causa es que Desobediensia. desobediencia al Señor. Amen. Amén. Atrobe den tur Una vez kos más, ku mi hasi. en todo lo que yo Awor, hago. kon mi por dice ahí. neutralisá e kos aki? Ahora, ¿cómo yo puedo neutralizar esto? Deuteronomio 28, 1 i 2 ta mustra mi algu importante. Deuteronomio 28, 1 y 2 me muestra algo muy Aki importante. ta regla general. Esto es una regla general. Lo sosodé ku si abo obedesé ku tur diligensia Señor bo Dios i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku mi ta ordená bo awe, Señor bo Dios lo alsá bo riba tur e nashonnan di mundu. Dice así, Si obedeces al Señor tu Dios en todo y cumples cuidadosamente sus mandatos que te entregó hoy, el Señor tu Dios te pondrá por encima de todas las demás naciones del mundo. Wak versíkulo 2 awor. Mira el versículo 2 y I dice, tur e bendishonnan aki lo bin ariba bo i lo alkansá bo si bo obedesé Señor bo Dios. Si obedeces al Señor tu Dios, recibirás las siguientes bendiciones. Ok, awor tin un lista di bendishon. De acá hay una lista de bendiciones. Den e mesun Deuteronomio 28 tin un lista di maldishon tambe ora bo no obedesé. Y también en este mismo Deuteronomio 28 también hay una lista de maldiciones cuando no estamos obedeciendo. Versíkulo 20 ku nos a lesa promé. El versículo 20 que habíamos leído Pa anteriormente. motibu di desobediensia. Por motivo de desobediencia. Mi ta eksperensiando konfushon i frustrashon den tur kos ku mi hasi. Estoy experimentando frustración Y confusión. y confusión en todo lo que yo hago. Awor kon mi ta bai reverse? Desorden. Ahora, ¿cómo lo echo para atrás? Señor ta bisa mi obediensia. Señor me dice, Ta duna obediencia un lista di benefisio. te da una lista de beneficios. Sea diligente den obedesé mi. Sea diligente en obedecerme. Wak versíkulo 8. Ahora mira el versículo 8. E, den, den, atrobe, 20 ta bisa mi e maldishon da den tur kos ku mi hasi frustrashon i konfushon. Awor wak akinan. En 20 me dice todas las frustraciones y eso, pero ahora mira el 8. Señor lo ordená òf garantisá e bendishon riba bo den bo magazinanan i wak awor, riba tur loke bo pone bo man ariba dje. E lo bendishoná bo na e tera ku Señor Dios ta duna bo. El Señor te asegurará bendiciones en todo lo que hagas y llenará tus depósitos con granos. El Señor tu Dios te bendecirá en la tierra que te da. Mi desobediensia ta pone ku tur kos ku mi hasi ta resultá den frakaso. Mi desobediencia hace que todo lo que yo haga resulte en fracaso. I mi ke mira bendishon. Si yo quiero ver bendiciones. Mi ta bai over na, kon ta bisa, obediensia. Entonces lo que hago es que empiezo a obedecer. Dus meskos ku tur kos ta bayendo malu. Igual que todo puede ir mal. Mi obediencia awor, Señor ta bisa, ok, mi ta bai reverse, neutralisá e, e maldishon aki i den tur kos ku bo hasi lo mi ordená un bendishon. Aleluya. Entonces, si empezamos a obedecer, lo que Dios hace es que lo va a neutralizar, lo va a reversar y te va a dar bendiciones en todo lo que toques y todo lo que hagas. Wak kon, kon, kon hustu Dios ta. Mira cuán justo Dios es. Si ta ami, Si fuese yo, ami lo laga bo paga pa e desobediensia bieu aya. yo dejaría que tú pagues para esa desobediencia. B'a desobedesé, vieja. b'a pèrdè shen kos, awor. Desobedeciste. Ora bo bin na obediensia, mi ta duna bo un kastigu perpetuo. Bo ta haña 80 so bèk. Desobedeciste y si fuese yo, lo que yo voy a hacer es que te voy a dar 80 solo de vuelta, no 100%. Pero, ah, Te danki Dios seguiré pa Dios. cobrando Ah? por lo viejo, Danki pero Dios, gracias no a nos Dios mes. por Dios. Amen. Que no somos, que Dios no es como nosotros. Esaki ta hasi Dios un Dios ku ta restorá kompleto. Esto un hace Dios pleno, un bon Dios di bèrdat. Amèn. Esto hace Dios un Dios que es bueno, pleno y un y Kompleto. completo. Amèn. Wak versíkulo 9 pa nos sigui avansá. Vamos a ver el versículo 9 para seguir avanzando. Señor lo establesé bo komo un pueblo santu pa su mes, manera el a hura na bo, si bo warda e mandamentunan di Señor bo Dios i kana den su kamindanan. Si obedeces los mandamientos del Señor tu Dios y andas en sus caminos, el Señor te confirmará como su pueblo santo, tal como juró que haría. Aleluya. Ku tur rèspèt mi ke bisa esaki. E palabra di Dios ta mustra nos ku un maldishon a wòrdu pronunsiá. Con todo respeto quiero decir eso. La palabra de Dios nos muestra que una maldición fue pronunciada o I declarada esaki a kai riba tera. y esto cayó sobre la tierra. I nos tur ta biba riba e tera aki, bo ta Y sintié. todos vivimos en esta tierra y se siente. Amen? Amén. Tin tres kategoria di maldishon. Hay tres categorías de maldiciones Ku a wòrdu pronunsiá riba e tera akinan. que fue pronunciada en esta tierra. Esaki ta maldishonnan global. Estos son maldiciones globales, Maldishonnan bíbliko. maldiciones bíblicas I maldishonnan ku a wòrdu pronunsiá ora un hende hasi malu ku bo. y maldiciones que fueron pronunciadas cuando alguien te hace daño. Ok? E maldishonnan global. Las maldiciones globales. Manera hende a faya den piká. Así como las Nan ta personas einan for di komienso. fallaron en el pecado, están ahí desde un comienzo. E maldishonnan bíbliko. Las maldiciones bíblicas. Ta esun manera si bo maldishoná e hudiu, maldishon lo bin bèk riba bo. Es, por ejemplo, uno que dice la Biblia que si tú maldices un judío, esa maldición retornará sobre ti. Obedesé bo mama ku bo tata. Obedezca a tu madre y tu padre Pa para bo que la bai bo vida te bon i pa vaya bo tin bien. bida largu. Y para que tengas vida larga, Si dice mi la no Biblia. hasié, mi ta yama riba mi mes un maldishon. Si no lo hago, también estoy llamando Kaminda maldición tur sobre kos mi bai vida. malu. Donde todo va a I ir mi mal. bida ta wòrdu akortá. Y mi vida se acorta. Esei ta maldishonnan bíbliko. Esas son maldiciones bíblicas. Pero awor bo tin, na, na ingles nos ta yama e custom made curses nan. Ahora tenemos E maldishonnan trahá dor di hende. las maldiciones que fueron hechas por nosotros, por las personas. Si nan no tin kousa, nan no tin efekto. Si no tienen causa, no tienen efecto. Pero si nan tin kousa, nan ta peligroso. Pero si tienen causa, son peligrosas. Awe mainta nos a lesa Númeronan 23. Esta mañana hemos leído en Números 23, Kaminda e hòmber akí a buska un, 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 un hòmber di Dios pa maldishoná e pueblo di Israel. donde este hombre buscó un hombre de Dios para venir y maldecir el pueblo de Israel. Anto, eh, eh, el a bai purba hasié, pero e n' por. Lo trató de hacer, pero no lo pudo hacer. So kada bes ku e papia, e ta papia bendishon en bes di maldishon. Porque cada vez que habla, habla maldición en vez de hablar bendición. Awor e gai ku a kontrat'é a bis'é, pero m'a kontratá bo pa bo maldishoná nan i bo ta bendishoná nan. Entonces el hombre le dijo, mira, yo te contraté para que lo maldizca, maldigas y los estás bendiciendo. ¿Qué es esto? El a fabriká un maldishon ku no tabatin kousa. Fabricó una maldición que no tenía causa. I esun e hòmber di Dios a bis'é, tende. Mi, mi no por bisa un kos ku Dios no a pone riba mi boka. Mi Entonces- no por maldishoná un kos ku ta bendishoná. Aleluya. Gloria a Entonces Dios. el hombre de Dios le dijo, yo no puedo decir lo que yo quiero con mi boca. Yo no puedo maldecir algo que está bendecido. Pero skucha kiko el a bisa. Pero escucha lo que dijo. No por maldishoná No puedo maldecir un kos ku ta bendishoná. algo que está bendecido. Pero si den e kos ei no tin un bendishon, Pero si en eso no hay una bendición, anto e, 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 e maldishon aki tin poder. entonces la maldición tendrá su poder. Apòstel Pablo ora e tabata pasa den su pruebanan. Apóstol Pablo, cuando estaba pasando por sus pruebas, Foral ora e mester a bai e kaso di korte i tur hende a bandon'é. especialmente cuando tuvo que ir a su caso de corte y todo el mundo El a lo dejó pronunsiá solo, algun kos. él pronunció algunas cosas. Ami sí, no tin kurason pa e kos. Yo no tengo corazón para eso. Dios tene mi kurason asina. Y que Dios mantenga mi corazón Señor, así. abo deal ku nan. Señor, tú trates con todo el mundo. Bastante. Tres tipo di maldishon. Hay tres tipos de maldiciones. Loke mi ke bisa ta esaki. Lo que quiero decir es esto. Un maldishon a wòrdu pronunsiá. Una maldición fue declarada. Dios a pronunsi'é. Dios lo ha declarado. Nos tur ta sintié, pasobra e ta den operashon Todos lo diario. sentimos porque eso está en operación diaria. Awor tin algun kristian, Ahora, hay algunos cristianos nan ta bin ku hopi tempu, que meten mucho den tiempo buska den nan ansestro unda tatin maldishon pa nan wak si kos por drecha awe. en buscar en sus ancestros dónde estaba la maldición para ver si pueden cambiar las cosas hoy. Ku tur rèspèt. Hoy por hoy. Con todo respeto. Bo por bai buska. Puedes buscar. I bo por bai te aña 100 si bo ke. Y puedes ir hasta año 100 si quieres. Pero nunka bo ta bai saka un eksakto detaye di kiko tur a pasa. Pero nunca vas a poder sacar un detalle exacto de todo lo que pasó. I tin un kaminda mas lihé ku esaki. Hay un camino más rápido para llegar. Sabe kua e ta? ¿Quieren saber cuál es? Tende? Beibel ta mustra nos ku maldishon a wòrdu pronunsiá. La Biblia nos muestra que maldición fue pronunciada. Di generashon pa generashon e maldishon ei t'ei. De generación a generación esa maldición está. Anto, no ta muchu sabí pa bai sinta koba saka kos, anto por ta bo n' sa mes si nan ta bèrdat. No, no, no es tan sabio ir, buscar, indagar, sacar cosas que ni siquiera sabes si son verdades o no. Bo ta aki. Están aquí? Si mi ta bai hinka tantu esfuerso den koi, e better ta accurate i bo mag. Bo mag hasié. Si quieres Hopi meter trabou si. tanto trabajo en eso, mejor que sea, o sea, exacto y que sea bien. Por Lo ejemplo. puedes hacer si lo quieres. Nos a bai Surinam, pasobra mi mama kier a konosé su antepasadonan. Fuimos a Surinam porque mi madre quería conocer a sus antepasados. Einan mi a haña sa ku henter antepasado ta hudiu, brua ku chines, ku ku yen kos. Ahí entendí que mis antepasados eran judíos mezclado con chino y etcétera. I despues mi a wòrdu duna un lista Y después me dieron una lista di 250 diferente fam. de 250 diferentes eh, apellidos. Anto nan di esakinan tabata esklabonan ku bo famia tabata riba nan. Y entonces dijeron, estos eran esclavos que, que, que tenía tu familia. Anto tur e famnan ei ta na Aruba, na Kòrsou, Boneiru, tur kaminda. Y todos esos apellidos están en Aruba, Curazao, Bonaire y, y en todas Ma, den partes. momento ei bo no por ninga e echo ei, e ta den bo man. En ese momento no puedes negar ese hecho porque está en tu mano. Reprendé koi. Yo reprendí eso. Ya, mi di, mi no sa ken den famia ta kristian, pero ami ta akinan, mi tin'é den mi man, m'a reprendé den e nòmber di Hesus. Yo dije, yo no sé qué de mi familia son cristianos, pero yo estoy aquí, yo tengo esta lista y yo lo Den un reprendí en kaso el nombre de asina, bo Jesús. tin ku hasié, pasobra ta Dios mes a pone p'e lista i bini den mi man. En un caso así, Dios mismo hizo que esa lista llegara a mi mano, entonces yo tenía que haber, yo, yo tenía que reprenderlo. Pero awor si bo no tin e lista. Pero ahora si no tienes la Si bo no lista, sa kos bon. si no sabías la Si cosa ta bien, puru redu ta tin di bo famia. si solamente había Kon bo ta bai hasi chisme awor? de tu familia, ¿qué vas a Hesus hacer? awor mi ta kana, Hesus ei, mi ta sigur ku tin maldishon. Mi tin sigur, ta p'esei kos ta bai malu ku mi Ahora awe. voy a Pasobra mi estar- ta sigur ku tin un maldishon. Ahora voy a decir, ay, hay una maldición, estoy segura que hay una maldición, voy a caminar con, No. con, con pensando que hay maldición y buscando la maldición. No. Wak Salmo 118, versíkulo 10 pa 12. Mira Salmo 118, versículo 10 a 12. Esaki ta kon un maldishon ta sinti. Así es como se siente una maldición. I esaki ta kon mi ta deal kuné. Y también cómo tengo que tratar con ello. Tur nashon tabata rondoná mi, punt kòma, den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Aunque me rodearon naciones hostiles, las destruí a todas con la autoridad del Señor. Bo ta kere bo ansestronan por produsí mas maldishon ku esaki? ¿Tú crees que tus ancestros pueden producir más maldiciones que estos? Tur hende ta rondoná mi. Todo el mundo Su que me nación rodea. está componida de Porque gente. naciones son compuestas de personas. Ah, bo ken ke outo nan tambe? Quieres meter los Kabai, carros también. toro ku baka. Caballo, toro. Tur vaca. nashon ta tur nashon, ta mas Todas ku bo las- famia. Todas naciones son más que tu familia. Nan tur ta rondoná mi, pero den Aunque e me nòmber di rodeen Señor lo mi destruí nan naciones, sigur. Pero en el nombre de Jesús los voy a destruir seguro. Wak versíkulo 11. Ahora mira el 11. Nan tabata rondoná mi, sí, nan tabata tin mi tur rondoná, punt kòma atrobe, den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Así fue, me rodearon y me atacaron, pero las destruí a todas con la autoridad del Señor. Ora un hudiu bisa bo un kos dos bia, ta hopi Cuando serio. un judío te dice algo dos veces es porque esa cosa es muy seria, confirmada. Oh, e versíkulo 12 aki ta di tres bia. Ahora este Pero si versículo serio, 12 dice, aquí está es la verdad y tercera verdad, vez que lo verdad. dice. Entonces Amen. dicen, esto es de verdad. Awor e ke pa mi komprondé kiko ta pasando. Quiere que yo entienda lo que está pasando. Nan a rondoná mi manera abeha. Bo a yega di wòrdu piká dor di abeha? Ami sí. Mañana Me rodearon como un emba- em- enjambre de abejas. Ha sido picada con, con- con- con ab- por abejas. Aleluya. Ya. Nos a bai subi Christoffelberg na Kòrsou. Fui a subir un cerro en Curazao, Christoffelberg. Nos, nos. Anto nos a bai hunga, um, yama e guy no Christoffel Tocolum, yama e otro. No Cristóbal? Crocodile Dundee. No, no, nos a bai hasi Indiana Jones. Nos a bai hunga Indiana Jones. Fueron a jugar Indiana Jones allá. Nos nos a subi Christoffelberg, nos tur Subimos el, Christof, el cerro Cristóbal, parado así. I un loko a haña idea di bisa, ban subi e seru ei tambe. Y un loco dijo, vamos a subir al Sí. otro cerro también. Nos ta riba Christoffelberg, dilanti Christoffelberg tin un otro un seru. Nos di, ban subi esei tambe. Había otro cerro delante de Kiko. Christoffelberg, dijimos, vamos a subir ese también. Mester a baha henter e koi. I bo bai subi un otro pa bai play. Indiana Jones, pia riba baranka, saka portrèt ku koi kens. Había que bajar uno, subir otro para jugar como Indiana Jones Well, y sacar den- fotos. Bèrdat, nos a baha, nos a subi otro seru. Bajamos y subimos el Ma otro niun hende no ta subi e seru. y nadie lo sube. Awaseru kuminsá kai. Empezó a llover I nos mester a krusa pa yega e pik. y teníamos que cruzar para llegar al, al tope. I guess, guess who tabata dilanti? Imagínense quién estaba delante. Ki mi ta hasi dilanti? ¿Qué hacía yo allá adelante? Mi ta kap mata habri kaminda. Estaba cortando las matas para abrir camino. Indiana Jones i riba dje ku un idea ku bo ta un jeep. Indiana Jones y también pensando que yo era como un jipete. Awaseru ta kai, bo no ta tende bon ni wak bon mas. Cuando el agua cae ahí, ya no podía ver bien ni oír bien más. Dus m'a bai pasa e machete den e neshi di abeha. Pasé el machete en un enjambre de abejas. Mi no mira ni tende nan. Yo no los vi ni los oí, los sentí. M'a tende cha, despues m'a tende cha su tras. Hey, Hesus! Oí cha y luego oí cha No detrás de eso. tatin kaminda pa bai. No había donde correr. Ora m'a lesa e kos mi di, mi sa ke kos ta. Cuando leí eso dije, yo sé lo, cómo se siente eso. Te einan historia a yega. Hasta ahí llegó la historia. Me, nan a rondoná mi manera abeha, nan a wòrdu pagá manera un kandela di sumpiña. Ya, nan a wòrdu pagá manera un kandela di sumpiña, den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Aleluya! Me rodearon como una enjambre de abejas, se enardecieron contra mí como un fuego crepitante, pero las destruí a todas con la autoridad del Señor. Una vez más. Aleluya. Dus, e ta splika kiko maldishon ta sinti. Pues ahí explica cómo se siente una maldición. Nos ta rondoná dor di e kos aki. Estamos rodeados de eso. Pero al mismo tiempo, e ta duna bo un speransa. Pero al mismo tiempo te da una E ta esperanza. bisa bo asina aki bo ta deal ku e kos aki. Dice, así tienes que tratar con esto. Mi ta destruí nan tur sigur Los ku e destruyo a outoridat òf todos. den e nòmber di Señor. Seguro por medio de la autoridad o en el nombre del Señor. Amèn? Amén. Entonces, esaki ta e manera Pues esta es la forma pa deal ku maldishonnan. para tratar con maldiciones. Awe mainta nos a wak ku aki na tera. Esta mañana habíamos visto que aquí en la tierra, Den Hechosnan 10, 34 i 35. En Hechos 10, 34 y 35. Pedro a habri su boka i bisa, Di bèrdat mi ta komprondé awor ku Dios no ta hasi distinshon di persona. Entonces Pedro respondió, Veo con claridad que Dios no muestra favoritismo. Ok, versíkulo 35. Versículo 35. Ma den tur nashon e hende ku ta tem'é, teme Dios, i ku ta hasi hustisia ta akseptabel p'e. En cada nación Él acepta a los que lo temen y hacen lo correcto. Dus aki na tera, Pues aquí en la tierra, bou di e preshon di maldishon, bajo la presión de la maldición, ku temor na Dios, con temor a Dios, i tambe obedesé, esei ta skibí y también obedeciéndolo, ta habri kaminda pa Dios akseptá mi. Eso abre camino para que Dios a mí me acepte. Esei ta aki na tera. Esto es aquí en la tierra. Awor wak den shelu ki ta bai pasa den Revelashonnan 22, 3. Ahora mira en el cielo lo que pasa también en Apocalipsis 22, 3. Lo no tin ningun maldishon mas, i e trono di Dios i e Lamchi lo ta den dje, i su sirbidónan lo sirbié. Gloria a Dios! Ya no habrá mas maldicion sobre ninguna cosa, porque allí estará el trono de Dios y del Cordero, y sus siervos lo adorarán. Pa hasi un historia largu kòrtiku. Para hacer una historia larga corta. Beibel ta bisa ku tin un maldishon pronunsiá riba tera. La Biblia dice que hay una maldición pronunciada Nos sobre la ta tierra. sintié. Nosotros lo sentimos. Nos tabata biba den mundu un tempu, nos tabata sintié dòbel, tripel. Cuando vivíamos en el mundo lo sentíamos doble, triple. E bon notisia ta, La buena nueva es mi obediensia na Señor ta atraé que bendishon. mi obediencia al Señor atrae mis bendiciones. Ora Dios wak un bendishon den e tròshi di mi bida, Cuando Dios ve una bendición en el racimo de mi bida, racimo de mi vida, eso. Dios ta bisa stop. Dios dice, para, No destruyé. no lo destruyas. Paso tin bendishon den su bida. Porque ahí hay bendición E en su vida. úniko manera pa bo tin bendishon den bo bida ta dor di Y obedensia na la Dios. única forma para tener bendiciones en nuestras vidas es obedeciendo a Dios. Dus asina mi ta neutralisá maldishonnan. Pues así puedo neutralizar Dor las, di bendicio- traha las pa mi maldiciones. wòrdu yená ku bendishonnan. Obrando para que a mí Dios me llene con bendiciones. Awe nochi nos ta bai wak dos kos mas. En esta noche vamos a ver dos cosas más. Kon mi por wòrdu librá dor di un dos dor di un maldishon pa medio di un profeta. ¿Cómo puedo ser librado de maldiciones por medio de un profeta? No esei so, nos ta bai wak esaki tambe. También vamos a ver esto. Kon mi por destruí un maldishon? ¿Cómo puedo destruir una maldición? Dor di duna bendishonnan balor. Eh, dando valor a las bendiciones. Amèn? Amén. Ban wak Oseanan 12, versíkulo 13. Vamos a ver Osea 12, 13. I atrobe rumannan, tin masha hopi manera pa deal ku maldishon. Una vez más, hermanos, hay Cachi, muchas cachi. formas, diferentes formas para tratar con, con las maldiciones, neutralizarlos. Estos son algunos. Pa medio di un profeta, Señor a saka Israel for di Egipto, i pa medio di un profeta, e tabata wardá. Luego, por medio de un profeta, el Señor sacó de Egipto a los descendientes de Jacob y fueron protegidos por el mismo profeta. Ken e profeta aki tabata? ¿Quién fue esta profe- este Moisés. profeta? Moisés. Esaki ta hasi ministerio di un profeta un kos poderoso. Esto hace el ministerio de un profeta algo poderoso. Israel tabata, laga nos bisa, bou di garanan di Egipto. Israel estaba bajo las garras de Egipto. I kiko tabata e maldishon einan? ¿Y qué eran las maldiciones ahí? Sklabitut. Esclavitud. Den tur sentido En sklabitut. todo sentido esclavitud. Nan no tabata liber pa adorá Señor. No eran libres para adorar al Señor. Éxodo 1, 11 te 14. Éxodo 1, de 11 hasta 14. Ta mustra nos palabranan klave kon e maldishon aki tabata sinti. Nos muestran palabras claves de cómo se sentía la maldición. P'esei egipsionan a pone kapatasnan riba nan pa afligí nan ku trabou pisá, i nan a traha pa Farao statnan di depósito Piton i Remeses. Por lo tanto, los egipcios esclavizaron a los israelitas y les pusieron capataces despiadados a fin de subyugarlos, ¿sí? por medio de trabajos forzados. Los obligaron a construir las ciudades de Pitón y Ramsés como centro de alimentación para el rey. Almacenamiento. Almacenamiento, wow. ¿Quién va? ¿Quién va? Para el rey. Alimentación. De hambre, de hambre. Ok. Ora bo, bo tuma nota di e versíkulo aki. Saka e palabranan di maldishon ku tin den. Wak. Cuando, cuando tomes nota de esto, tienes que sacar las palabras de maldiciones que hay aquí. Por ejemplo, mira, Nan a pone kapatasnan riba nan. pusieron capataces sobre ellos Ku e meta pa afligí nan. con la meta para afligirlos, Kon ku trabou pisá. con trabajos forzados I nan mester a traha pa Farao. y tuvieron que trabajar para el faraón. Versíkulo 12. Versículo 12. Purba haña e palabranan di esklavisashon. Trata de conseguir las palabras que los esclavizan. Ma mas nan tabata afligí nan, mas nan tabata multipliká i mas nan tabata plama, asina ku e egipsionan tabata teme e yunan di Israel. Sin embargo, cuanto más los oprimían, más los, los israelitas se multiplicaban y se esparcían, y tanto más se alarmaban los egipcios. Dor ku nan tabata teme Dios. Porque temían a Dios I foral ku nan tabata sa ku tabata nan desobedensia a hiba nan n'e lugá ei. y porque también sabían que su desobediencia lo llevó a ese lugar. Israel tabatin un trend ku ora nan kai den maldishon, e ora nan ta kore kuminsá sirbi Dios. Israel eh, eh, era, eh, tenía algo que cuando sabían que caían en maldiciones, ahí corrían a servir a Dios. de Ora nan ta nuevo. arepentí, ora nan ta buska kara di Dios. Se arrepentían y buscaban el rostro Ta de bon ku Dios. nos no ta asina. Es bueno que no somos así. Ya? P'esei, ora nan tabata wòrdu afligí, nan por a multipliká. Por I asina eso- Dios tabata pusha maldishon for di nan. Por eso cuando lo afligían se multiplicaban y así Dios empujaba la maldición fuera de ellos. Pero e maldishon tabata einan. Pero la maldición estaba ahí. Egipsionan tabata obligá e yunan di Israel, obligá nan pa traha rigorosamente. Por eso los egipcios los hacían trabajar sin compasión. Aha, 14. 14. I nan tabata amargá nan bida pa trabou pisá di trahamentu ku klei i klenku, i ku tur sorto di trabou den kunuku, tur e trabou ku rigorosamente nan tabata imponé riba nan. Dus, Les amargaban la vida forzándolos a hacer mezcla, a fabricar ladrillos y hacer todo el trabajo del campo. Además, eran crueles en todas sus exigencias. Bou di e kondishonnan aki. Bajo estas condiciones. No tin futuro. No hay futuro. Kon nos ta bai sali for di e kos aki? Cómo vamos a salir de eso? Wèl, Pues. Ora e profeta aparesé kosnan a kambia. Cuando llegó el profeta las cosas cambiaron. I nos Un di e ministerionan di sinku ta un di ta esun di e profeta. Y uno de los ministerios de cinco es el de la el del profeta. E no ta un don spiritual. No es un don espiritual. E ta un ministerio. Es un ministerio. E ta un ofishi, e ta un ofisina mihó bisa. Es un oficio, sí. Right? Anto e ta hasi esaki un kos bira hopi serio. Y eso hace que eso sea algo muy serio. Esaki mi ke bisa, no bai sinta skucha tur profeta papia den bo bida. Con esto les quiero decir que no vayan a correr detrás de toda profeta pa, para que hable en su vida. E tin un oficina, pero e ta pafó di e oficina, pasobra Dios bisa, no, esaki no ta di bo. Tiene una oficina, pero algunos está fuera de su oficina porque Dios dice, ah, ah, esto no es para ti. Si bo ta bai papia den mi bida, Si vas a hablar en mi vida, bo better tin un track record serio di ta un profeta. Quiero ver que tú de verdad tienes testimonios de ser profeta. Kon mi ta midi un profeta foral na e nivel aki? Cómo mido un profeta especialmente a este nivel? Loke e bisa ta sosodé. Lo que él dice tiene que pasar. Si el a papia dies kos i niun di diesdos no a sosodé, nos tin un problema. Si habló dies cosas y ninguno de los doce pasaron, entonces tenemos un problema. Bo sa ante? Pero e profeta aki tabata Moises. Pero este profeta era Moisés. I dor di e un profeta aki nan a wòrdu hasi liber. Y por medio de este un profeta fueron hechos libre. I no esei so. Y no solamente Dor di e eso. mesun profetanan aki, Por medio Dios a de us'é este pa mismo profeta, mantené nan liber. Gloria na Dios. Dios lo usó también para mantenerlos libres, gloria a Dios. Bo ta aki? Están aquí? Awor e iglesia aki. Ahora esta iglesia. Nunka Ami ku mi kasá sali bai buska un profeta pa papia den nos bida. Nunca hemos salido a buscar un profeta para hablar en nuestra vida. Ora ta tin mester di un profeta pa papia den nos bida, Dios a mand'é te akinan. Cuando se necesitaba profeta para hablar en nuestra vida, Dios los mandaba hasta aquí. Òf el a permití un biahe. O permitió un viaje. Kaminda derepente nos haña nos ku un profeta ku a papia. Donde de repente hemos conseguido un profeta ahí hablando en nuestra Bo vida. no tin ku kore buska e kosnan No kinan. tienes que correr a buscar estas So Dios cosas. stima bo mas ku abo stima bo mes. Porque Dios te ama más I que e sa tú te kiko amas bo a ti mester e mismo. ora ku bo mester dje. Y Él sabe lo que tú No necesitas mester y tin cuándo lo miedu. necesitas. Ku No, aya tin profeta A i aki profeta A no a bin. no tienes que tener miedo que allá hubo profeta A y aquí no vino profeta. No. No. Si profeta A tin bin te akinan pa papia den bo bida, Dios mes lo tene na su orea tresé te akinan pa bo. Si profeta A tiene que venir a hablar en tu vida, Dios mismo lo trae hasta aquí I para hablar. esaki mi no ta papiele pa loko, esaki Y ta esto no lo hablo demostrá así den nos nomás. historia. Esto está demostrado en nuestra historia. Amén. Nos ta Amén. aki? Estamos aquí. Ok, bisando esaki. Hablando, diciendo esto. E maldishon aki ku tabata riba Israel. Esta maldición que estaba sobre Israel. Tabata un maldishon di lucha so. Era una maldición de lucha. E tabata un maramentu. Era un marramiento. E tabata ta ku nan tabata wòrdu ègt molestiá. Era que lo molestaban. Dor di enemigu. Por medio del enemigo. Amen. Amén. Te ora e profeta bin i el a kibra ku e maldishon Hasta ei. que llegó el profeta y rompió con esa maldición. Den e último Growth Conference. En el último conferencia de crecimiento que tuvimos. Nos a bin konosé Bishop House. Hemos conocido a Bishop House. I el a papia yen di kos i entre e kosnan ei el a bisa esaki. Habló muchas cosas y entre esas cosas dijo esto. Tur loke bosan a logra a bin ku hopi lucha. Todo lo que ustedes lograron llegó con mucha A bin ku lucha. hopi doló. Vino con mucho dolor. A bin ku hopi sakrifisio. Vino con mucho sacrificio. I el a men, men, el a, el a, el a, kon ta bisa? El a ori Pronunciá. Usa su ofishi di profeta bisando e tempu ei a kaba kosnan ta bai kambia. Y entonces usó su prof, o, oficio de profeta y dijo, y ese tiempo se acabó. Amen. Ahora las buenas cosas empiezan a venir. Amén. I ami a kue e palabra ei tene. Y yo me agarré de esa palabra. I si e ta di Dios, nos lo bai mira esaki tambe. Y si es de Dios, también lo vamos a ver pasar. Amén. Nos ta En aki. el nombre de Jesús. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Pero den e lucha ei, si bo wak bon, Pero en esa lucha, si lo ves bien, nos a siña lucha bon lucha di fe, sí. hemos aprendido a luchar la buena lucha de fe. Ora un tata ta duna su yu tur kos ku e ke, sin kansa su kurpa, e yu ta bira malkriá. Cuando un padre le da a su hijo todo lo que quiere, sin que le enseñe a trabajar para lo que tiene, ese niño se va a volver malcriado. I un di e kosnan ku e ta bai manifestá ta ku e no tin balor di nada. Y una de las cosas que va a manifestar es que no va a tener valor de las cosas. Nos a pasa sufisiente lucha aki den. Hemos pasado suficientes luchas aquí Pa haña balor di kada feneta ku tin pegá den e lugá aki. para recibir valor de cada alfiler que hay pegado aquí en este Ora lugar. mi wak e airco bai un grado ariba, mi ta haña kippenvel. I Cuando veo que Ta levanta kosta. el aire demasiado, a mí me para todos los pelos de mi cabeza. Wak mi kasá den último añanan aki den. Ami a wak mi kasá den último añanan aki den. Yo vi a mi esposa en los últimos años aquí Bira e adentro. mesun florin mil bia rond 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 i logra e kosnan aki ku hendenan djafó ta bini den yama bunita. Yo vi que mi esposa tornó ese florín por todos los lados Sí. para hacer las cosas acá adentro, que la gente viene y dice, wow, el lugar está bonito. Bin ku tur sorto di idea pa nos por paga e lugá aki pa luna. Venir con todo tipo de ideas para poder pagar el lugar mensualmente. Hopi hende ta bringa ideanan. Muchas personas luchan en contra de las Sin sa ku ta ideas. Dios mes a manda ideanan den nos direkshon. Sin saber que Dios mismo manda las ideas en nuestras direcciones. Gloria na Dios. Gloria a Dios. I nos a sigui. Y hemos Nos a seguido. pusha. Hemos Nos a empujado, lucha, nos a hemos llora, luchado, nos a hari. hemos llorado, hemos reído. I ata nos akinan. Y aquí estamos. Dios a manda un profeta. Dios mandó un profeta Papia den e situashon para aki. hablar en esta I mi situación. ta sperando. Y estoy en espera. E aña 2025 bolbe, osea, den nan ta bai tin Este kosnan año poderoso bai tuma 2025 lugá. cambiar, porque ahí va a haber cosas poderosas que van a pasar. Amen. Aleluya, amén. I un kos mas mi ke pa boso wak. Hay una cosa más que quiero que vean. 2 Reinan 2, 19 pa 22. Segundo de Reyes 2, de 19 a No 22. ke pasa liher riba e kos aki no, dami un chance, paso nos a tuma un tiki tempu ku e appreciation ku tur e kosnan. No quiero pasar muy rápido sobre esto. Dame por favor un, un poquito de chance porque hemos em, pasado un poquito de tiempo celebrando lo que han planeado. Entonces necesito que me den por favor un poquito de tiempo. Yes. E ora ei e hòmbernan di e stat a bisa Eliseo, profeta, ya, Mira aki, e lugá na unda e stat aki ta situá ta agradabel, manera mi señor ta mira, ma e awa ta malu i e tera ta infértil. Cierto día, los líderes de la ciudad de Jericó fueron a visitar a Eliseo. Tenemos un problema, señor, le dijeron. Como puedes ver, esta ciudad está situada en un entorno agradable, pero el agua es mala y la tierra no produce. Sigui lesa. I el a bisa, Trese un tinashi nobo pa mi i pone salu den dje, asina nan a tres'é p'e. Eliseo dijo, tráigame un recipiente nuevo y pónganle sal. Así que se lo llevaron. 21. 21. I el a sali bai na e fuente di awa, tira salu den dje i bisa, Asina Señor ta bisa, Mi a kura e awanan aki, for di dje lo no tin ni morto ni infertilidat mas. Y Eliseo fue hasta el manantial que suministraba el agua de la ciudad, le echó la sal y dijo, esto dice el Señor, yo he purificado el agua, ya no causará muerte ni esterilidad. Versíkulo 22. Versículo 22. Asina e awanan a keda kurá te dia djawe konforme e palabra di Eliseo ku el a papia. Desde entonces el agua quedó pura tal como dijo Eliseo. Dus aki nos ta mira e maldishon di e awanan venená. Pues aquí pudimos ver la maldición de aguas envenenadas. Tera seku. Tierra seca. No tin produkshon. No había producción. Pobresa. Pobreza. Tur e kosnan aki. Todas estas Un cosas. profeta por drenta den. Un profeta Ku entra palabra di Señor. con palabra del Señor I bira full e situashon y ei. voltea toda esa situación. Den nòmber di Hesus, si tin En el maldishon nombre den de bo bida, Jesús. di awa ku ta hole stinki, kosnan putrí, dañá, den nòmber di Hesus nos ta deklará ku e posenan den bo bida, e awa lo drecha i nunka mas, nunka mas, nunka mas e lo ta venená, e lo daña i i i um, kibra e kosnan rondó di bo, den e nòmber di Hesus. En español. Amén. En el español. Gloria a Dios. Amén. No, profetizo sobre tu vida. Que si hay un pozo en tu vida con aguas venenadas, estancadas y etcétera, lo reprendemos y declaramos agua viva. Declaramos agua curada en el nombre de Jesús. Amén. Y que Aleluya. nunca más vas a experimentar eso. Gloria a Dios. Amén. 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 En el nombre de Yes. Jesús. Y un Don't worry, kos I can mas do ku it. nos mester wak. I can do it. Yo lo puedo hacer. I un kos mas ku nos mester wak. Hay una Esaki cosa más que podemos bien ta ver. Un, nos ta biba den un tempu ku no tin rèspèt pa hòmber di Dios mas. Vivimos Ni en un muhernan di Dios. tiempo que no hay respeto para los hombres ni mujeres de Dios más. I m'a topa e kos aki net tras di e versíkulonan aki. Y lo vi justo detrás de estos versículos. Wak Me 2 lo topé. Reinan 2, 23 bai 24. Nos dice Mira esto. segundo de Reyes 2, 23, 24. Saliendo di e enkuentro poderoso ei. Saliendo Aquí de está ese pasando. encuentro poderoso, mira lo que va a pasar. For di einan el a subi bai Betel i mientras ku e tabata bai riba kaminda, algun mucha hòmber a sali for di e stat i a hasi bofon di dje bisando, Subi, kabes pelon, subi, kabes pelon. Después, después Eliseo salió de Jericó y subió a Betel. Mientras iba por el camino, unos muchachos de la ciudad comenzaron a burlarse y, sí- y ya y ya reírse de él. Vete de aquí, viejo calvo. Gritaban, vete de aquí, viejo calvo. Misterio del Calvario. Versíkulo 24. Versíkulo 24. Churibet, stop. Ora, ora sinta dilanti nos ta na werk. Patras tambe. Ai no, amor. No, next ta pafó. Ora ku el a bira wak i mira nan, el a maldishoná nan den e nòmber di Señor. E ora ei, dos ber muhé a sali for di e mondinan i a habraká 42 di e mucha hòmbernan. Eh, eh. Eliseo se dio la vuelta, los miró y los maldijo en el nombre del Señor. Entonces, dos osos salieron del bosque y atacaron a 42 de ellos. Rumannan, e, e, e moraleha di esaki ta lo siguiente. Hermanos, la moraleja de esto es lo siguiente. Sirbidónan di Dios. Siervos No ta de kos Dios pa hunga kuné. no son cosas para jugar con ellos. No por ridikulisá nan, No puedes ridiculizarlos, insultá nan, insultarlos, bofoná nan bofonarlos i vooral daña nan nòmber ku eigenlijk y especialmente No te daña. dañar su nombre que realmente no es verdad. Manera César a bisa. Así como E dijo no ta César, kumbiní abo no te pa hasi esei. conviene a ti hacer eso, Ta peligroso. porque eso es peligroso. Boso ta aki. Si nan haña afó ke desrespetá hòmber i muhénan di Dios, laga nan. Si ellos quieren desrespetar hombres y mujeres de Dios, déjelos. Abo tene kuidou. Pero tú tenga cuidado, Esei ta un asuntu peligroso. porque es algo peligroso. Laga Dios deal ku nan. Que Dios trate con ellos. Abo hasi orashon. Tú haz oración. Amèn. Amén. Boso ta aki. ¿Están aquí? Amèn. Asina mes. Um, si algu asina ku mester pasa ku mi. Si algo así tiene que pasar conmigo. Awe mi ta sinta pensa, mi di, wow. Tin par di kos ku a pasa, berdat, ku por ta mi por menshoná algun kos. Hay algunas cosas que pasaron conmigo que quizás lo podía usar como ejemplo. No, mi di, no, mi no por. Pero no, dije no puedo. Laga Dios deal ku nan. Que Dios trate con ellos. Si bo ke men, pa poko ber sali for di mondi, kaminda den mondi nunka no tin ber. ¿Sabes lo que significa que unos osos salen del monte ahí? Ata un Ah. kokodrilo a sali na Boneiru. Dios sa ken a profetisá den awe. Anto no un, dos. Un caimán salió allá en Bonaire, no uno, dos. ¿Quién sabe quién profetizó en esas Ayera aguas? nan ta buska nan por hañ'é. Ayer lo buscaban y no lo, I e no no lo ta seis encontraban. centimeter, e ta seis meter. Y era seis metros de grande, de largo. Bo anda aki. Por ta ku aki ta un koyario, pero ta muchanan, ta muchanan a wak e kaiman aki. Fueron unos niños que vieron estos caimanes. E tata a keda den outo i bisa nan bosan bai landa. El padre se quedó en el carro y les dijo, ve a nadar. Ora nan ta pa bai bula nan wak un kos ku no ta un piská ni tribon ni nada, pero ta ta un kaiman. Cuando fueron a brincar, vieron esa cosa que era un, un caimán. Ora nan bai bisa Un cocodrilo. tata, tata ku no, ta imposibel. Ora el a bai wak, el a bèrdat tabata un kaiman. Y cuando le dijeron al padre, Y no grande. creyó, pero fue a ver y, y en realidad era un caimán y era grande. Dus e kosnan aki ora nos lesa nan ta zona un tiki manera kómiko. Estas cosas cuando lo leemos parece como cómico, Pero kiko un kaiman ta hasi na Boneiru? pero ¿qué hace un caimán en Bonaire? I si e por yega Boneiru, Si puede llegar a Bonaire, mester a pasa Aruba i Kòrsou promé. tuvo que pasar primero a Aruba Corazón, a So Portal nan ta y otro sospechá ku el a banda, bini di México. porque sospechan que vino de México. Hello? Bo anda aki. Dus, kaiman, pero ber tambe por sali di mondi. Pero oso también puede salir del monte I abraká bo pa motibu di bo boka. y abracarte por motivo de tu boca. Esaki ta un ber físiko. Esto era un, un oso físico, Pero tin kos spiritual tambe. pero hay cosas espirituales Ta también sali di un lugá ku bo no ta pensa. que salen de lugares que no piensas I por ataká bo. y pueden atacarte. Paso b'a usa bo boka di un manera Porque usaste tu boca indebido de kontra di una hòmber i forma muhé di Dios. indebida en contra de hombres y mujeres de Dios. Cuidou ku ministerio di profeta, ta peligroso. Cuidado con el ministerio de profeta, es peligroso. Aunke ta pelon. Aunque esté calvo. Nos ta aki? Estamos Ok, aquí. nos falta un poko mas. E iglesia aki, ami ta kere esaki, nos ta yamá pa ta kabes. Esta iglesia yo creo que somos llamados para ser Kabes, cabeza y no punta cola. di lansa den nashon aki. Punta de lanza Esei en la mi ta kere pa nación. iglesia aki. Esto es lo que P'esei creo tin para esta asina hopi iglesia. atake. Por eso hay tantos ataques sobre esta Kere ku iglesia. iglesia aki ta yamá pa kue maldishonnan i bira nan den Creo gran que esta iglesia bendishonnan. está Aleluya. llamado para reto- o sea, cambiar maldiciones en Ami ta bendiciones. kere esei. Yo lo creo. Nos ta kere esei. Lo creemos. I ami ta kere den 2025. Y yo creo que en 2025 Nos lo bai mira avansenan hopi vamos a ver grandi tuma lugá. avances grandes tomar lugar en el nombre de Jesús. Amen. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. E lo bai sosodé. Va a pasar. Dios warda nos den obediensia. Que Dios nos guarde en Dios warda nos obediencia. pa kana stret su dilanti. Que Dios nos guarde para que caminemos recto Dios delante warda de Él. nos pa semper tin un bendishon den nos. Que Dios nos guarde para que siempre haya una Den bendición en nos komo nosotros. troshi individuo, pero tambe komo troshi korporal. Para que esté en nosotros como racimo um, individual, pero también corporal. Tanten ku mi ta atrayendo bendishon, Mientras yo atraigo bendiciones, Dios lo bendishoná mi. Dios me va a bendecir. Dios lo warda mi. Dios me va a guardar. I mi por Y puedo. destruí e, e nèshi di abeha ei den su nòmber. ¿Puedo destruir esa qué de abeja? Enjambre de abeja. Amen. Nos ta? Amén. Ta komprondiendo kos? ¿Estamos entendiendo la cosa? Ban pa e lastu pida. Vamos para la última parte ahora. Kon mi ta neutralisá maldishon? ¿Cómo voy a neutral, puedo Dor di simplemente neutralizar la valorisá maldición? bendishon. Dor di simplemente valorisá bendishon. Por medio de simplemente valorizar bendiciones. Hebreonan 2, 16 i 17. Hebreos 12, 16 y 12, 17. Pa no tin ningun hende inmoral òf sin Dios, profano, manera Esau, kende a bende su mes derecho di nasementu pa un Ta ki kos tan bonchi, no? Tayo di bonchi. Si. Un tayo di len Lentejas bonchi. e tata, korekto. Ya, pa un solo Lentejas, kuminda. no, bonchi kòrá. Bonchi kòrá. Asegúrense de que ninguno sea inmoral ni profano como Esau, Esau, que cambió sus derechos de primer hijo varón por un simple plato de comida. Versíkulo 17. Versículo 17. Pasobra boso sa ku hasta despues, ora ku el a deseá di heredá e bendishon, el a wòrdu rechasá. Pasobra e no a haña oportunidat pa repentí, maske el a buska esaki ku lágrima. Ustedes saben que después, cuando quiso recibir la bendición de su padre, fue rechazado. Ya era demasiado tarde para arrepentirse, a pesar de que suplicó con lágrimas amargas. Na e punto aki, den dos serienan. En este punto aquí, donde estamos ahora, en estos Nos mira dos ku series, maldishonnan por wòrdu bashá bou dor di un fuente di bendishon kontinuo den mi bida. Podemos ver aquí que maldiciones pueden ser tumbados por un fuente de bendición constantemente en mi vida. Mas bendishonnan mi, mi por risibí. Más bendiciones que yo pueda recibir, De echo, mi por provoká bendishonnan bin den mi bida den abundansia. Mi de por. hecho, puedo provocar que bendiciones Es vengan en importante mi ver vida serie como 3. abundancia. Eso va a ser serie 3. Amèn? Amèn. Mas mi provoká bendishonnan bin den mi bida. Más que yo provoque bendiciones venir en mi vida, Mas mi por neutralisá maldishonnan ku tin más rònt di mi. puedo neutralizar maldiciones que pueden haber alrededor mío. P'esei ta importante pa deseá bendishonnan. Por eso es importante desear ser bendecido. Buska pa e bendishonnan aki. Buscar para recibir estas bendiciones. Lucha pa e bendishonnan aki. Luchar para estas bendiciones. Amèn. Amén. I e mihó ehèmpel. Y la mejor, el mejor Di un ejemplo hende ku a valorisá bendishonnan. de una persona que ha valorizado las I tabata bendiciones, kore tras di bendishonnan, ku tabata Jacob. que corría tras de las bendiciones, eso fue Jacob. E, e kousa di, di pleitu, òf di, di, di um, ya, pelea entre Jacob i Esau, ku tabata ruman, tabata over di bendishonnan. Las peleas que habían entre esos dos hermanos, Isaú y, y Jacob, era las peleas por las bendiciones. Korekto. Bo a yega wak hende, bringa ku un ruman pa, pa motibu di bendishonnan pronunsiá. ¿Has visto personas pelearse con hermanos por bendiciones pronunciadas? Ah, ya. Herensia sí. Tur Herencia, dia. herencia sí, todos los Ruman, días. Ruman ta mata otro pa herensia. Hermanos se matan por herencia. Pero Jacob Pero Jacob a bringa pa luchó su tata pronunsiá bendishon riba pa- dje. para que su padre pronuncie las bendiciones sobre E tabata él. kore tras di kos. Corría detrás de las I el bendiciones a hinka tur sorto di maniobra den otro. y hizo toda maniobra Por haña e bendishon. para poder recibir esa bendición. El a hasta pega kabei falsu. Hasta pegó pelo falso P'e sobre su tata mano kere. para que el padre Ku tabata creyera e yu mayó. que fuese el hermano mayor. Pakiko. ¿Por qué? P'e haña bendishon pronunsiá. Para recibir la bendición pronunciada. Ku nos bira manera Jacob. Pues que Aleluya. En seamos como nòmber di Jacob, Hesus. aleluya, en el nombre de Jesús. Yes. Yes. Esau manera hopi. Isaú, así como tantos, No tabatin ningun balor pa su derecho di nasementu. no tenía valor para su derecho de nacimiento, Ni, primogénito. Ningun bendishon spiritual, e n' tabatin balor di Él no tenía valor de las bendiciones espirituales. P'esei Beibel ta yam'é profano, versíkulo 16. Por eso la Biblia en el versículo 16 lo llamó profano. Esei ke men. ¿Qué significa? Tur kos ku ta sagrado pa Dios, e tabata despresiá. Todo lo que era sagrado para Dios, él lo despreciaba. E no tabata spiritual. No era espiritual. P'esei el a despresiá Por eso su despreció derecho di nasementu. su derecho de primer hijo varón, Kual ta un kos poderoso. que es una cosa poderosa. Den lei di Israel, esun ku nase promé, ta haña dòbel bendishon. Bajo las leyes de Israel, el que nace primero recibe doble bendición. Pero Jacob, al kontrario, no tabata asina. Pero Jacob no era así. E bendishon ku Esau a despresiá, La bendición que despreció el hermano Isaú, el a bisa, ami sí ke. él dijo, yo sí lo quiero. ¿Ya? Yo Antes sí lo aki tomo. a dun'é un gran ventaha Y eso lo dio una gran ventaja kompará ku su ruman hòmber Esau. en comparación con su hermano Isaú. Ora nos ta papiando awor akinan di maldishon ku ta reuní, maldishon ku ta reina riba mundu aki. Cuando hablamos de maldiciones que reinaban en este mundo. Den un versíkulo tin tres kos ku e tin ventaha riba dje. En un versículo hay tres cosas donde él tenía ventaja. Génesis 27, 37. Génesis 27, 37. Tres kos einan. Hay tres cosas ahí. Isaac a kontestá i bisa Esau, mira, mi a hasié, ken ta hasié? M'a hasi Jacob bo shon. I henter su famia mi a dun'é komo sirbidó i ku maishi i biña nobo mi a sosten'é. Awor abo, kiko asina mi por hasi pa bo, mi yu? He puesto a Jacob como tu amo, dijo Isaac a Esaú. Y he declarado que todos sus hermanos serán sus siervos. Le he garantizado abundancia de grano y de vino. ¿Qué me queda para darte a ti, hijo mío? Dus dor ku Esau a despresiá Porque Esau su derecho despreció di premigen- primogenitura, su derecho de primogenitura. e next in line tabata Jacob. El otro era Jacob. I Jacob a bisa, ami si ke. Y Jacob dijo, yo sí lo tomo. Pronunsiá e bendishon aki riba mi. Pronuncia estas bendiciones sobre mí. I, e- i esei a pasa te akinan. Y eso pasó, mira ahí. Uno, Uno el a hasié shon riba su ruman mayó. lo hizo amo sobre su hermano mayor. Sabe kiko ke men, bo ruman mayó, henter ora ta manda riba bo, a veces sei pa, a de repente sinta i mas, a bo ta riba dje. ¿Sabes qué Aleluya. significa que tu hermano mayor te dice, haz esto, aquello, haz esto, y luego de repente no más? Ahora él te manda a ti. E rumannan sandwich, sa ki mi ta papia di dje. Los hermanos que están en el medio saben de lo que estoy hablando. Bo Dus, el a bira un gran nashon. Jacob a bira un gran nashon. Jacob se convirtió en un- un- una gran Den mesun nación. versíkulo, Y en, la mis- en el E tata mismo ta bira versículo, bis'é. el padre le dice, Henter su famia mi a dun'é komo sirbidó. sus hermanos serán sus siervos. Ya? Dus tur awor tin ku sirbié. Ahora todos lo tienen que servir a él. I e di tres kos, Y la tercera cosa, kiko ta? que es? El a garantis'é Le garantizó sostenensia. sostenencia, No pa abundancia de un ratu grano. so, pero pa semper. No solamente para ahora, pero para siempre. Esei ta e parti di maishi i biña nobo. Es la parte de grano y de vino. Amen? Boso ta aki? ¿Están aquí? Dus, dor ku mi no tin balor pa e bendishonnan, Porque no le doy valor a las bendiciones, mi ta pèrdè di gana. pierdo de ganar. Pero Jacob Pero Jacob tabatin un apresio pa bendishonnan, tenía aprecio para las e tabatin un bendiciones balornan, y tenía sus i ta valores p'esei e por a pusha e maldishon for di dje. y por eso pudo empujar esa maldición de él. Nos ta hasi meskos? Nosotros lo estamos haciendo igual. Ora bo tin bin iglesia djadumingu kual ta un bendishon. Cuando tienes que venir a la Kiko ta iglesia pasa el den bo domingo, que es una bendición, ¿qué pasa en tu corazón? Ora bo tin ku lesa e palabra. Cuando tienes que leer la palabra, Kiko ta pasa den bo kurason? Promé ku bo bai buska e palabra pa bo lesa. ¿qué pasa antes de buscar a la palabra para leerlo en tu corazón? Ora bo tin ku sirbi entre bo rumannan ku ta bendishoná i bon hende, no tin ningun defekto ni nada. Kiko ta pasa den bo kurason? Cuando tienes que servir entre tus hermanos que son buenas personas, no tienen defecto ni nada, ¿qué pasa en tu corazón? Ora bo tin ku bini 4 i 30 di mardugá, den siman akinan bin hasi orashon. Kual ta un bendishon. Cuando Ki ta tienes pasa que den bo venir kurason? a las 4:30 en la mañana aquí a orar, que es una bendición, ¿qué pasa en tu corazón y en tu cama? Jacob su aktitut tabata. E aktitut di Jacob tabata. La actitud de Jacob era Tin un la actitud. bendishon den e sakrifisio ei. Hay una bendición en ese sacrificio. Mi ta bai p'e. Voy a hacerlo. Mi ta bai bringa p'e hasta. Voy a luchar para ello. I si mi tin ku disfrasá na kòrá. Y si tengo que disfrazarme de rojo, So Esau tabata kòrá. porque Esau era rojo, Kòrsou sa yama asina kòrá. en Curazao llamamos Mi gente tengo así, disfrasá na rojo. kòrá. Si tengo que Pa disfrazarme mi haña bendishon, mi ta bai hasié. en rojo para conseguir Sí. mi bendición, lo hago. Amen. Esei ta e aktitut. Esa es la actitud. Dios ta wak esei. Dios lo ve I e ta bendishoná bo. y te bendice. Amen. Amén. I asina bo ta pusha maldishon fo'i bo. Y así empujas la maldición. Bo ta de ti. kana entre hende. Caminas entre personas. Tur ta sinti efekto di maldishon. Todos sienten los efectos de la maldición, Menos abo. menos tú. Pasobra bo tin balor. Porque tienes Cada valor de cosa que vos cada haces pa cosa que Dios. puedes hacer para Dios. Amèn. Amén. Awor, momento lesa den versíkulo 37 ku Esau a arepentí. Ahora Pero lat. puedes leer en el 37 que Esaú se arrepintió, pero era tarde. I e tata a bisa, kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Y el padre dijo, "¿Y hijo, ahora qué? ¿Qué Ruman puedo pasa hacer por por ti? dilanti. Tu hermano ya pasó delante de ti. E tabatin balor di bendishon. Él tenía valor de las Abo a bendiciones. despresi'é. Tú lo despreciaste. Loke pa Dios ta importante. Lo que para Dios es Loke pa mi ta importante. importante. Lo que para mí es importante. B'a despresiá. Lo despreciaste. Pa un kuminda. Por una Pa comida. un bonchi kòrá. Por un... le- Un plato no, de, no de, era, de era frijoles. lenteja, frijoles, no sé qué era, bonchi. Ya? Va al Frijoles. versíkulo 38. Versículo 38. Wak akinan. I Esau a bisa su tata, ta un bendishon so bo tin mi tata. Bendishoná mi tambe o, o mi tata. I Esau a alsa su bos i a yora no tin nada mas. Pero ¿acaso tienes una sola bendición, oh Padre mío? Bendíceme también a mí, le rogó Isaú. Entonces Isaú perdió el control y se echó a llorar. Si bo sigui lesa, Si sigues leyendo, bo ta mira ku e bida di Esau tabata un bida di lucha. Ves que la vida de Isaú era una vida de lucha. Maldishonnan tabata pisá. Las maldiciones eran pesadas. Mas pisá ku eigenlijk e mester a karga. Más pesada que realmente él tenía Simpel que hecho ku cargar. el a despresiá. Por el simple hecho de que despreció. Algu di gran balor. Algo de gran valor. Nos ta aki? Estamos aquí. Nos lanta para awe nochi. Vamos a ponernos de pie en esta Gloria na noche. Señor. Aleluya. Ta kere mi ta bai sigui ku e serie aki. Creo que voy a seguir con esta serie. So awe m'a lesa un kaminda. Porque hoy leí en una parte. Ku ora mi kue promesanan di Dios riba mi bida i mi deklará amèn su tras. Que cuando tomo las promesas y declaro amén detrás de ellos. Esei ta un momento ku mi ta pusha e maldishon fo'i mi. Ese es el momento que yo empujo la maldición fuera de mí. I ora mi ta kere ta bon pa nos hasi e serie ei tambe. Pues creo que es bueno hacer esa serie también. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga nos hisa nos mannan den e presensia di Vamos a Dios. levantar nuestras manos en la Dun'é presencia de danki Dios y awe nochi. darle gracias en esta Ku noche. bo ta bendishoná. Que tú Amén. eres bendecido, amén. Bo ta bendishoná. Que tú eres bendecido. Aleluya. Aleluya. Eksaminá bo mes. Examínate. I wak unda. Y mira dónde Tin falta di obediensia. hay falta de obediencia. Eksaminá bo mes. Examínate. I wak kua parti di bo ser. Y mira en qué parte de tu ser Bo ta profano manera Esau. eres profano como Esau. Paso Esau ei tin ku sali den e nòmber di Porque Hesus. ese Esau tiene que salir afuera en el nombre de Henter mi Jesús. bida mester ta un bida di alabansa na Dios. Toda mi vida tiene que ser una vida de alabanza Mi a bida Dios. mester ta adorashon Mi na vida Dios. tiene que ser adoración a Den Dios. mi bida no por tin En mi vida no despresio. puede haber desprecio. Falta di balor No pa puede haber bendishonnan. falta de valor para las Mi bida ta un bendiciones. kanal. Mi vida tiene que ser un Kaminda riunan canal di awa bibu di donde Spiritu di río Dios de agua viva de mester por Espíritu de fluir Dios libremente. tiene que poder fluir libremente. Eksaminá bo mes awe. Examínate hoy. I kaminda tin un faya. Y donde hay un Kaminda fallo, tin un eror. donde hay un Kaminda error, e awa ta hole stinki. donde el agua Kaminda e awa huele ta podrida, stanká. donde está estancada, Repentí. arrepiéntete. Push'é fo'i bo. Empújalo I de habri ti. kaminda pa Y Dios abre bendishoná camino bo. para que Dios te pueda Den e bendecir. nòmber di Hesus. En el nombre de Den e Jesús. nòmber di En el Hesus. nombre de Awe Jesús. nochi, mi Señor. En esta noche, mi Tantu Señor. individual. Tanto individual como corporal. Trata ku nos. Trata con nosotros. Mustra nos. Muéstranos. Eksaminá nos. Examínanos. Den nos gana i nos hasí. En nuestras ganas y nuestro hacer. Asina ku nos. Para así Por nosotros agradá bo podamos Den tur kos ku nos agradarte hasi. en todo lo que Den e hacemos. nòmber di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, mi Señor. Aleluya. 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 Mi ta bai deklará over di bo bida. Voy a declarar sobre tu vida Algun kos profétiko. algunas cosas proféticas. I ora mi deklar'é bo ta bisa Y amèn. cuando lo declare, digas, tú vas a decir amén. Mi ta deklará riba bo bida. Declaro sobre tu vida E dianan ku bo falta. la- los días que te faltan. Sabe ku bo ta muri mañan. E dianan ku bo falta. Eso no significa Ah? que tú vas a morirte mañana, no, pero todos los días Pero que mi te ta falten. profetisá ku bo último dianan, lo ta dianan di bondat. Profetizo que tus últimos días serán Dianan días di de misericordia bondad, di Dios riba de bo bida. misericordia de Dios sobre tu vida. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Kualke maldishon ku ta den operashon. Cualquier maldición que esté en operación sobre Kontra tu bo vida, prosperidat finansiero. contra tu prosperidad Mi ta financiera, deklar'é kanselá. lo declaro nulo, Den e nòmber di Kristu cancelado Hesus. en el nombre de Cristo Amèn. Jesús. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Kada kachu ku ta buska. Kada kachu ku ta lanta, ku ta buska. Pa basha bo abou den e nòmber di Hesus. Todo lo que se levanta en contra de ti para derribarte en el nombre de Nos ta bin Jesús. kontra dje kòrt'é den e Venimos nòmber di en Hesus. contra de ello y lo cortamos en el nombre de Jesús. Nos ta deklará huisio. Declaramos juicio. Kontra bo enemigu. En contra de tus enemigos. Enemigu di bo progreso. Enemigos de tu progreso. Huisio kontra dje. Juicio en contra Den de e él. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amén. Aleluya. Aleluya. Tur maldat kalkulá kontra bo. Toda maldad calculada en contra de Kontra ti. bo futuro. En contra de tu futuro. Ta bin abou awe den Viene nòmber di abajo Hesus. hoy en el nombre de Jesús. Danki Señor. Gracias, Ku den Señor. bo bida. Que en tu vida Bendishonnan maravioso. habrá Lo bai bendiciones bo dilanti. maravillosos I lo yendo delante de kai ti. ariba bo. Y vaya- Pero van a caer tambe sobre riba ti. bo famia. Pero también En sobre el tu nombre de familia, Jesús. tus hijos, tus nietos, en el nombre de Jesús. Amén. Gloria al Amén. Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Tur. Toda Plan di enemigu. plan del enemigo Pa morto prematuro den bo para bida. muerte prematura en tu vida. Nos ta Lo kanselá. cancelamos en E el nombre òrdu de di fièrnu Jesús. aki for di bo bida. Cancelamos este orden del En el infierno sobre nombre tu de vida. Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Tienes que Gloria a decir. Dios. Gloria a Dios. Ku e grasia di Dios. Que la gracia de Dios Lanta bo. te levante I saka bo for di lodo. y te saque de mugre. Saka bo for di klei. Te saca, te Kaminda saque bo ta pegá. de lodo. Y No, barro. barro, barro. Aleluya. Den e nòmber di En Jesús. el nombre de Jesús. Mi ke pa bo sa ku Israel, den Egipto. Quiero, quiero que tú sepas que Israel en Egipto Tabata entre lodo. estaba caminando entre Y lodo klei. y barro, Kual a tene nan pegá. cual los aguantó atrás, lo pegado, quedaron P'esei nos ta pegados. ora pa e grasia di Dios. Por eso oramos que la gracia de Dios Finalmente lo saka bo di e lodo. finalmente te Y va a e klei. sacar de ese Kaminda bo ta lodo, pegá. mugre Pa bo avansá den nòmber di y Jesús. barro para que tú puedas avanzar en el nombre de Jesús. Bo dianan di bria a yega. Tus días de brillar Lanta llegaron. i bria, pasobra bo lus a yega. Levanta y brilla, E gloria di porque Dios llegó a yega. tu luz. Amén. La gloria de Amén. Dios llegó sobre ti. Amén. Kualke porta ku a sera bo dilanti. Cualquiera puerta que se cerró I delante de mester ti ta habrí. y tiene que estar abierta, Awe nos ta deklará declaramos hoy ku e porta ei ta habrí. que esa puerta se abre. Den nòmber di En el Cristo nombre de Jesús. Cristo Jesús. I nos ta bisa. Y decimos, Amén. Amén, Gloria amén al y Señor. amén. Gloria al Señor. Duna Señor un fuerte aplauso awe nochi. Dale al Señor un fuerte aplauso en esta Otro noche. siman nos ta bai papia di amèn aki. La otra semana vamos a estar hablando de este amén. I amèn ke men, may it be so. Y amén significa que así sea. Amèn. Que así sea. Deklarashonnan ku bo a deklará. Todas esas declaraciones que I un declaraste. amèn su tras ke men, lag'é sosodé asina. Cuando tú dices amén detrás de eso, significa que así sea. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Tata, bayendo kas na e momento Padre, yendo a la casa ahora en estos Pidi momentos, pa bo bendishon. te pedimos que nos bendigas. Pidi pa bo warda nos. Te pedimos que nos guardes Te na kas. hasta que lleguemos a Te den casa, nos kama. hasta en nuestra Sin cama, insidente. sin incidente Y ni sin accidente. En el Te nombre de agradecido por Jesús. siman aki. Te damos las gracias por Que esta lo un siman semana, de bendición. que va a ser una semana de bendiciones, Éksito. de éxito, I progreso. de progreso Pa bo yunan. para tus En el hijos, nombre de para ti y Cristo tus Jesús. hijos, en el nombre de Danki, Cristo Señor. Jesús. Amèn. Gracias, Señor. I amèn. Amén y Dios amén. bendiciona boso Que Dios los rikamente. bendiga ricamente. No se vayan, recuerden que hay torta, hay cosas allá atrás. Por favor, pasen a tomar el treat. El trite.